Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. Por di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, tabata mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I esei parti basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser frenatomiña ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek e lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi bia nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause. I. Ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopausa ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, p'e lectornan cu ta pidi mas. Mas pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Kenia ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Bon dia, bon dia. Gani loro Wendy su breakfast awo. Di shete pa djesu. New egg, BLT, croissant, busca u. Taraco webo fresco pa bo keda cool. Cu bacon, tomate, lechuga riba un bun. Dale combo egg, BLT, croissant si bo ta on. Wendy's breakfast cu webo di bera. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Unda ku bo bira dai suki bo ta mira yeah. Unda ku bo bira dai suki bo ta mira. That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. dia na e comunidad di Aruba, un bon bini den e noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Un biaha mas, manera semper, nos ta gradici Dios pa un otro dia. Nos ta pidi Dios forsa pa e dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Y si bo ta buscando algo di come, mi ker acorda bo mesora awor aki djaranson ariba Red Fish. Red Fish ta habri na Orange Plaza y nan ta cla pa sirbi bo cu un bon calco crioyo, un bon mochi di jampou, Pargo, filet, mahi mahi, tur esei hasá nachi nechi, na plancha of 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 tambe riba grill. Nan tine awor aki na Red Fish ku ta keda riba Sasaki na Orange Plaza, number di telefon 280 66 66. Aroneis ta keda den Lifeng Supermarket, djesun sinkuenta so. Ya bo tin bo tayo di kuminda pa kobe awe djaranson. Bai saka nan, bo tin ku aros, batata fresko, cut small of pork chop, abo ta disidí kiko bo ta pone. E ta kuminsá na djesun sinkuenta, bo ta di djesdos sinkuenta i asina e ta sigui bai halto ku bo tayo di kuminda pa bo saboriá awe djaranson. Wendy's ta ta habrí ku drive thru i restaurant, anto bo por haya bo salada, bo sandwichnan den combo style of suso, galiña hasá, baked potato, yega na Wendy's aworakí. Kowloon Restaurant ta restaurant chines. Ey, bo fried rice ta warda bo. E miho di mundu. E miho di mundu. Si, e miho di mundu. Bo ta haye na Kowloon. Y tambe su cut small, steak a la parrilla, calco a la parrilla, tur ta warda riba bo aya na Kowloon. Y kora bo riba ta Grand Fish cu ta habri tambe. Nan tin nan menu, nan tin nan cumindanan sabroso, nan tin nan special awe djaranson. Bo ta haya bo sopi, despues bo por kis entre sweet and sour fish of aros con pollo. Nan tine pa bo awor aki na The Grand Fish. Pasa bishita nan. Subway, eat fresh, eat healthy. Subway ta tur kaminda rònt di nos isla. Bo wrap, bo salada i tambe bo bo sòp ku ta bin den diferente tipo di pan. Café Marilí, kuminda krioyo nèt pa nòrt di e retorno di Ponton. Kòrda tambe riba Marina Pirata. Marina Pirata ta habri awe tardi seis or pa bo bin kome dushi òmbo. Sinku ocho sinku 71 50 esei ta e number. Pa bo pasa saboreá bo kuminda aya na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Amo hopi hende a gana plaka ayera. Hopi hende mes a gana plaka ayera ku Aruba su loteria. Hopi hende mes. Laga mi bisa bo mesora kon e koke a kana ayera. Ta tin un total di 54 ganadó. 54 ganadó, kada un ta haya 2777 florin. Anto tambe awe bo chèns t'ei pa bo gana 575 mil florin i ku kuater florin bo liña ta na awa. Kòrda tambe riba e Mini Mega Plus pa djabièrnè, loto di dia ta ranka sali ku 50 mil florin. Kòrda riba Instacash kaminda ku bo ta hunga bo numbernan einan mes na bo rebendedor i e mashin mes ta saka si bo a gana si òf nò, bo no mester wara sorteo. Kòrda tambe riba e Multi X ku ta bo hunga riba katochi i tambe Lucky Tree. E tur esei ta ku Aruba su loteria. Ganando plaka tur dia bo ta gané ku loteria di Aruba. Marichi Printing! Tende, nos tin tur size, tur kolor di shirt e kantidat ku bo ke. Bai na Marichi Printing, 586 8989 te number di telefon. Eden Garden Coffee House hombo. E ta keda na Piedra Plat. E ta habrí i e ta warda bo. Ku foisheto di mei kaba bo desayuno ta warda bo ku bo kofi saboroso Amor Perfecto. Tambe na Eden Garden awoki tin lunch. Bin saboria un almuerso y durante dia pasa un rato bebe un kofi, un te y come un pida bolo aya na Eden Garden. Eden Garden ku ta keda na Piedra Plat. Nan ta habri y nan ta warda bo ku un bunita luga pa bo pasa y tremendo servicio tambe. Hardcore, hardcore tei, hardcore tin e gym pa bo hasi bo ehercicio na Cero Blanco, Cero Blanco, Cero Blanco bo tin ku bin nan hardcore bin hasi bo ehercicio. Bin serka nos, nos ta warda riba bo. Sha Wilson Mono ta keda na Tanki Flip, nan ta tint glas di auto, tint glas di oficina, bisti e e seat cover riba asiento di bo auto, shete 37 39 39, esey ta e number di telefon di Sha Wilson Moore. Corda tambe cu e e pensionadonan, adultonan mayor ta haya extra descuento. Bingo Aruba amo den gran forma Tei pa djadumingu un biaha mas sinku dja tardi pa bo gana plaka dies wega nan tin dies wega kòrda bo nan tin tres aña di eksistensia kaba selebrando ku e pueblo hungando bingo for di kas for di trabou unda ku bo ta sinta bou palo huntu ku bo koleganan i amigunan tur hende henter famia ta hunga bingo Aruba tur djadumingu djadobingo Ofo Escudero ta kante bolanan pa bo esei ta ku bingo Aruba djadumingu buska bo karchinan di bingo for djawor i kaba. Setco Boulevard, Setco Esoville y Setco. Petco final di kaya pa bo tambe ta den wega. E serbes Balashi tapa kòrá ta nos serbes nashonal. E ta baha bon den e kalor aki. E chel tapa blou tambe ta ei pa bo. Esei ta nos serbes nashonal. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. Bo ta haye di diferente sabor di Pringles. E snack perfecto pa tur momento, hasta ora di fiesta. Ora bo tin gana di come un snack, come Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Y Gianni's Nutrition Center ta caminda cu bo ta haya bo suplemento. Tene cuenta cu awor aki Gianni's Nutrition Center ta celebra. 34 aña, anto djabièrnè awor ta bo dia. Abo ta un hende ku ta gusta bo vitaminanan, bo suplemento, bo proteinanan, bo ta hasi ehersisio, etsetera. Awèl, ranka sali djabièrnè awor na Gianni's Nutrition Center. 20% riba henter e lugá, 20% ariba henter e lugá. E sirena lo lo zona aya na Gianni's Nutrition Center pasobra 20% di deskuento lo tin ariba henter e lokalidat. Tur kos ku tin aden ta bai ku 20%. Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo ku servisio di forklifter i truck pa mudamentu. 593, 41, 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá. Bo ke hasi bo tèsten di sanger? Bai na un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Nan ta pasa nan pruebanan tur aña. P'esei mes, bai laboratorio familiar, nan ta warda riba bo pa hasi bo tèstnan di sanger. I Wind Creek, Crystal i Seaport Casino, e casino mas bishitá na Aruba pa lokalnan i pa turistanan ku nan weganan di jackpot i weganan di mesa. De Olde Molen tambe ta ei pa bo. Sui kon por laga De Olde Molen ta warda riba bo awe nochi. Sí, te ku tres or di mardugá, ambiente total, bon kushina. Esei ta na De Olde Molen, nan ta ei pa bo. Yega, yega, yega i den fin di siman te ku seis, sinku or, seis or di mainta. Food Fair di Birkenstock. Bo ta buskando sandalia, slof, sapato pa damas i e klásikonan di Birkenstock? Awèl bai na Food Fair di Birkenstock. Kòrda tambe riba Backstage Salon ku tambe ta ei pa bo, pa bo manicure i pa bo pedicure. Yega mesora, 583 35 11. I La Moderna pa kus di pueblo, paña pa henter famia, e flus pa bo yu, e shimis, e sapato pa e bo yu, Bo yunan, yu hòmber, yu muhé, nos tine pa bo e wayabera, e sombré, e pèchi, e dash, e kamisa, e flus pa e adulto tambe tin. Kon bo laga? Yega, yega, yega! Yega na La Moderna, e pakus di e pueblo, kaminda mama, tata, yu, tur hende, henter famia, ta drenta i sali bon bistí ku paña pa tur momento. Do It Center tambe ta ei pa bo. Do It Center ta keda na Sabaneta, Kamakuri i Super Do It Center na Shaba, ku tin asta Un supermercado! Pero ora bo bai na Do It Center, bo ta mester bai cla prepara pasobra einan bo ta haya tur cos pa instalacion di coriente. Tur loke bo mester pa instalacion di coriente na bo cas, pa bo haci un bijbouw, etc. Luz, kabel, breaker, stopcontact, Delaste un koko bo tin mester, nan tine pa bo aya na unda mas? Na un dje Do It Centernan. Bo mester palo? Nos tin palo tambe pa bo, pa bo hasi bo trabounan di karpinteria. Sheetrock tambe nos tin pa bo. Yega, nos ta warda bo. Un 25, Esaki ta e number di adultonan mayor. Kon por laga? Abo no ta bo so komo adulto mayor. Nos ta ei pa bo. Un 25, Number di adulto mayor. Kombersá i haya sa unda tin aktividat pa nos grandinan. Wington Home Center, abo tin un supermercado, abo tin un restaurant, bo tin un bar, bo tin bo tin un cas bashi, bo mester di tur loke ta tayo, forki y hopi cos mas cu bo mester arma bo full bo cushina di cas etc. Bo mester muebles pa bo cas, pa bo sala, pa bo comedor, pa bo camber, kashi, spil, cama etc. Yega na Wington Home Center shon, yega na Wington, nan ta ei pa bo, esey ta na Wington Home Center ku ta keda na Rudolf Arendstraat, net tegenover di Top Car aki na Playa i bo tin bo kas i bo negoshi, bo bar, bo restaurant, bo kushina kompleto kompleto ku tur loke bo mester pa pa asina bo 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 duna bo servisionan na bo huespednan i na bo klientenan. Yega serka nos, nos ta ei pa bo. Tende e. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo mester di airco? Awel Cool Squad tine pa bo. E airconan cu ta fria den e temporada calor aki, sin miedo, sa ki si ta bringa e calor cu tin awor aki. Na San Nicolas nos ta situa. Tuma contacto cu nos libremente na number di telefon 583 63 67 y e airco ta yega caminda cu abo ta. Esey ta Cool Squad na San Nicolas. Pariba di brug tin su lugar di airco. Candle Oil, boter cora tapa preto, boter cora tapa preto. Esey ta Candle Oil, sí, pa transmission, pa motornan diesel, motornan two stroke, hydraulic oil, motor di auto. Unda ku bo bai den supermerkado, bo ta haye. E ta bòter kòrá, tapa preto. E mihó zeta. Na Merka ta esei ta manda, na Aruba tambe. No lubidá. Bekwin Lottery, e loteria ku pa dékadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba ku weganan di number di katochi ku dos, tres, kuater sifra i ku premionan bon pagá. Esei ta Bekwin Lottery. Bekwin Lottery ta warda riba bo. I tambe kòrda, kaminda bo ta mira e logo di Bekwin, ei bo tin ku drenta i kumpra bo numbernan. Ecotec, abo mester servisio di pikimenti sushi? Awel, no tene miedu. Bai, bai yama Ecotec mesora i no ta sera bo deal. Tur luna bo ta paga, bo tin bo baki di kas, bo baki sushi na kas i bo tin tambe bo baki sushi pa bo negoshi. Hasi uso di e servisio di Ecotec. Taco Bell ta warda bo awe charanson. Dushi hombo, e burrito, quesadilla, soft taco, e hard taco, e chalupa, yega na Taco Bell Santa Cruz cu tin su drive thru tambe i su restaurant totalmente renobá. Esun patras di korte na Kinikini Building tambe ta ei pa bo ku su restaurant i tambe riba Sasaki bo ta haya Taco Bell ku su drive thru i restaurant. Esei ta yega awo, bin kome, bin ku muchanan, adultonan i chikito, tur ta gusta Taco Bell. Alto kar, abo mester auto eléktriko, ta ki bo mester ta, paso nan tin e flota di mas grandi na Aruba di autonan eléktriko. Nan tin SUV. Bus, autobus. Nan tin pa bo tambe auto di carga, van, tur cos 100% riba coriente. Esey ta na Autocar. Yega cerca nan, nan ta cla pa cera bo deal pa bo y si bo mester taira, bateria etc. Autocar tine pa bo tambe. Y na Campeon Self Service tambe nan tey pa bo ora aki. Yega na Campeon, bin busca bo pisca. Bo pisca cora di plato, bo checheibi. Na prijs special bo bia corta of hente bo tin cu wak bon e saco y tambe bo ta haya dorao, mahi mahi, tambe wowi boyo y segun mi resta algo di anchoa. Ke men yega si cana na campeon bin busca bo pisca bo siboyo pica tempera den su boter mainta bo ta haya bo pastechi bo kroket bo hamburger bo hamanek bo juice bo malta bo refresco nan tin banana nan tin pandushi drigidek bin campeon un rato Te ku tres or, tres or i mei, nan ta warda ariba bo aya na kampion. Mientras tanto, shonnan, nos tabata pendiente un kaso hopi serio. Nos ta en kadena na e momentonan aki tambe ku nos rumannan di Boneiru. Nos rumannan di Boneiru ta on ku nos na es momentonan aki ku Dutch Caribbean TV. Nos ta riba Radio Boguia 88.9 FM. Tambe na e momentonan aki nos ta on riba Facebook page di 24 ora y YouTube di 24 ora. Y kico nos a bay trece pa bo? Ya mas rempan un rato, algun minuut pasa, nos coleganan ya caba tabata bezig aya na San Nicolas. Y loke bo ta mira enanan ta mas o menos un situacion cu a tuma lugar na un situacion cu a tuma lugar na na San Nicolas. Y segun mi na momentonan aki vocero di polis tambe ta yegando. Algun dia pasa. 24 ora a haya yamada di un mama preokupá. E mama preokupá ta informá na nos ku su yu ta pèrdí. El a papia ku nos, el a pidi nos pa por fabor yud'é. Su yu ta pèrdí, a pasa 48 ora kaba, el a bai na polis etsetera etsetera i te ainda e no sa di su yu. E tabata preokupá, e tabata yora ku mi pa por fabor yuda mi pa mi haya mi yu muhé. Mi no sa unda mi yu ta, mi no tin kontakto ku mi yu muhé. Mi a bai polis kaba. Mientrastanto. E kos a muri, pero e no a para ketu i polis tampoko. E yamada di oro a drenta ku su yu ta na un kas na Noord Curacabai. I nos koleganan, Theo de Jong i tambe Leo Geerman a sali ku urgensia pa e sitio. Nan a yega i nan, polisnan a yega rondona e kas kompletamente. A den informashon ku e persona di e kas, e víktima, esta e dama, tabata sekuestrá i maltratá. I e su chubatu paden, e hòmber ku ta maltratá muhé i aparentemente el a yesi e kaba, tabata tin arma di kandela tambe huntu kuné. Awel e ora e polisnan a rondoná e kas pa no sali i a prepará un tim spesial di polis ku ta yega kara tapá i ta rebentá porta. Mi no sa kon a para despues. E ta detení si. I asi bo bisa bo ku e dog catcher tambe a daña i e ta para einan hut habrí, mi sa si gai ta den ainda. Pero nos kolega Leo German por bisa bo tur kos kiko a pasa for e komienso, for e dia ku e yamada drenta te ora, for e dia ku e yamada drenta te ora ku awe e ko a kaba na un final felis. Kaminda e víktima, sorry, e ta maltratá, e tin e ta blousá, pero e ta na bida, e ta riba pia. Ambulance a bin, slachtofferhulp a bin. Ata awey dog catcher a bay. Na na jump e auto por fin. Pero Leo konta nos. Asina mes Piet y sigur Patrick, felis tardi na tur e oyentenan di Boguia y tambe mas cu claro usuarionan di 24 Ora Enfoke. Nos ta kinanan for di Curaca bay pa ta exacto Piet ta 140 A. Nos ta kira na mainta nos a haya un melding na unda un caso hopi serio a tuma lugar net mitras kina na ne cas color geel na unda cu un sospechoso lo tabata tin un dama secuestra pa un par di dia na unda cu durante di dianan cu el a tenele como rehen speed el a golpie maltrate manera con con e ta desea. Tabata tin asta informashon ku e sospechoso aki ta armá, e ta tin arma di kandela den su poder. Polisnan a yega na e sitio di biaha i mas ku klaro a ser na pidi pa ambulans ta na e sitio pa asina ei por atendé ku e víktima. Una bes ku e víktima a sali for di e peliger, el a ser atendí ku profeshonalnan a ser atendí pa wak si tur kos ta bon ku e víktima. Den prome instante e sospechoso no kier a cooperá cu ningun nada contra, el a bisa absolutamente cu no y djikinanan e negociacion a cuminsa, polis sigur di San Nicolas a haci un tremendo trabou di convence, nos ta bisa e abusador aki, e sospechoso aki pa. Tuma su responsabilidad y laga nan, nos ta bisa den otro manera di bisa, ser deteni. Y esey tambe a a ser haci. E persona, e sospechoso aki a deteni, a worde deteni aki nan mes na e cas aki nan cu ta Curaca bay 140 A, Noord Curaca bay 140 A. Esey ta e caso cu a sosode mainta nos tabata kinanan Speed y un con mi por bisa bo si cu mientras cu e sospechoso a wordo poni nos a bisa den e dog catcher a ta sorpresa e dog catcher no kier a start Speed e dog catcher no kier a start algo bay robes cu e auto y nan mester a pasele pa un auto di polis partikular na unda ku enanan nos por a kohe un bunita imagen di e abusador aki ku tabata tin e víktima unda ku su mama a bin dilanti bisa ke tin 48 ora sin wak su yu muhé sin sa nada di dje mientras ke ta sklamando komunidat di Aruba pa en buska di su yu, su yu tabata komo un rehen aki denan ta ser maltratá i a ser golpiá dor di e sospechoso aki spit. Ta hayando informacion cu nos ta hayando cu e persona aki ya caba tabata cera. Danki colega Leo Geerman y nos ta hayando informacion cu e persona aki tabata cera caba. Ta menciona cu su nomber ta Derwin Ponson, Derwin Ponson. E tabata cera caba pa viola su ex, paso e e ex tambe a caba cu e relacion y el a viole y a bay cera. Y hasta su yunan, segun mi por a comprende, Ta skondí na Hulanda. E yunan ta skondí na Hulanda mientras ku ya kaba e tabata será pa violashon, kometé aktonan seksual kontra boluntat di su eks i esei a pone ku el a kai será tambe. Awor aki un otro persona a bira víktima di dje, probablemente ta papia bunita etsetera i despues ku nan mira Ki tipo di diabel nan ta biba kuné? Einan e problema ta kuminsá i pa ora bo ke deshasí di dje òf alehá for di dje, bo ta haña bo ku situashonnan manera esaki ku e as ta menshoná ku e tin arma di kandela i p'esei a prepará tim di aresto pa Pa bin reforsá e polisnan di San Nicolas ku a hasi un tremendo trabou, e subfiskal tur hende tabata tei pa duna e instrukshon pa drenta e kas ora ku ta nesesario pasobra e persona no kier sali. E esta e sospechoso, e kobarde aki no kier a sali. Ta un hòmber ku tabata será kaba pa viola su eks, e tabata será pa viola su eks, el a sinta kastigo Den prizon, e yunan ta skondí na Hulanda pasobra e tata ta un figura peligroso. Pero awe un biaha mas un otro persona, un otro dama inosente a kai pa su palabranan bunita i awe tambe ta un otro víktima mas ku tabata maltrat'é den e kas i no ta lag'é bai. I danki Dios tòg e mama bati alarma, finalmente drenta. Un yamada di oro, un tip di oro ku a pone ku polisnan a bai na e sitio, a rondoná e kas i. a hasta despues a haya refuerso di e team di aresto ku a presenta i ora ku Shon Derwin Ponson a mira ku su kaya a bira hot na Noord Curaca bai, el a disidi e ora ei di habri porta, bin afó i entrega su mes na outoridat ku tabata presente. I esaki ta imágennan di e persona, nos ta pone pa bo mira ta ken e ta i asina bo tambe tin un bista kompleto di tur loke tabata e situashon na e sitio. Nos kolega Leo, mi ta kere esei ta informashon ku nos por kuminsá duna i mi a komprendé ku bosnan mester a keda tambe riba un distansia na dado momento pa motibu di e peligro ku por tabata tin, korekto? A bai? Ok, bon. Nos ta keda pendiente ora pa e trabou. Danki pa e bon trabou ku bosnan a hasi i a kaba for di momento ku nos a haya e yamada di un situashon fastioso. Nos ta tin kontakto tambe ku bosero di polis Liliana Rasmijn ku tambe a duna algun informashon konfirmando tur loke ya kaba mas o ménos nos tabata bezig kuné ya pa algun dia kaba ora ku nos a haya yamada di e mama di e persona ku tabata sekuestrá den e kas na man di Derwin Ponson. Esaki ta imágennan i asina tambe nos por bisa ku danki na e trabou di Kuerpo Polisial nos tabata tin un final felis pa e kaso aki kunda ku e den e kaso aki e dama, e víktima, a sali na bida. Na bida, no no ileso, pero na bida. Loke ku ta resaltá den e kaso aki oyente ta ku ta trata di un persona ku tin un problema i Aki nos ta bai bek na e meskos ku ta pasa ku violadornan etcetera. Na Aruba nos no tin un registro i ta bale la pena pa bo tin un registro di e hendenan aki kaminda bo ta mira nan nòmber. Dikon? Pasobra no Aruba ta un isla chikito, bo bo marka hende. Awèl esaki ta pasa no. E den bo bai riba bintikuater ora skibi Derwin Ponson, search. Anto bo ta mira ke gai ki tin un historia kaba riba bintikuater ora bai será, violá hende muhé, pero dor ku e no ta aangemerkt niun kaminda, e no ta skibí niun kaminda, e ta bai seka otro mucha muhénan basilá nan, nan ta kai p'e, anto atrobe awor ki tin un otro víktima. Pero si e tabata señalá, kisas nos por a evitá loke pasa awe. Danki Dios no tin un kaso fatal, pero el a maltratá e mucha muhé, gòlpi'é, ten'é rehen i manera Spit a bisa awor danki na e mama ku a bati alarma. Na modo di bisa e mama ta sinti i tur mama tin manera un sentido di nan ta sinti ora nan yuda den problema. E mama a yama polis, el a bai el a bin dilanti el a bisa den dos dia sin mira su yu. Buska su yu p'e. Loke a yu ta sekuestrá na man di un tal Derwin Ponson, aparentemente su tata duanero. I e gai ki tin un problema. Awor, tur e dianan ki nos ta bisando, i aki rato nos ta bai pas'é tambe, nos koleganan ta hasiendo un tremendo trabou den investigá e situashon i e problemanan sosial ku nos tin den nos pais. Nos tin un problema sosial manera un bòm ku ta estayando, ku ta rementando. Respaldo bati alarma no awor. Nos a papia ku señor Van Gaal, e sikiater, no awor. Par di aña pasá kaba, el a bati alarma, el a bisa e situashon ta fo'i man. Kiko ta e problema? Tin un kantidat di hende ku tin problemanan mental, depreshon, etsetera. Dos aña i ocho luna el a haña último biaha. Kastigu ken el a haña? Pa violashon di su eks pareha. Kastigu, manera bo ta bisa, un kastigu swak. Ate atrobe. Pero ki dia ku e ta? Wak e fecha pa mi, Benny, di e notisia ei. Paso 2021. Ke men e no a sinti kastigu mes! E ta for kaba! No, esei ke men. Net net bo ta for? No, esei ke men ku dos aña no a pasa ainda. Ke men ainda su tempu di Prueba ta den. Prueba ta den. Ke men Si bo e konte bon, probablemente. E sinti e re, bo ta Segun mi ta sali prome ku ora tambe. Probablemente. Pasobra el a tur espacio pa bacila e galiña, ke baliña kai e kai pe, te ke el a secuestr'é tambe. Awel, e ora di e caso aki, awoki, den casonan asina, bo tin cu bay cera ainda pa e local cu bo no a sinta, ke bo ta haña un tempo di prueba, anto e tempo di prueba no a pasa. Dus dos aña bo ta haña despues cu bo sinta bo castigo, y si bo mester echa un baina igual den e dos añanan ey, den bo tempo di prueba, Bo tin ku bai sinta e resto. Ke men probablemente chubato aki di ku kuminsá na drenta, kuminsá na sinta su kastigu ku no ta kla ainda, anto pa despues e fiskal persiguié i hib'é dilanti. pa dun'é un kastigo nobo relashoná ku e lokual ku a sosodé awe. Nos ta spera ku e e mucha muhé, e víktima, bai entregá keho tambe. Pasobra esei tambe ta un otro realidat. Esei tambe ta pasa demasiado. Kaminda bo ta haña ku un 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 víktima ta disidí di keda keto òf nan ta bisa nan ta yama polis, ora polis bin nan ta bisa no papia kuné pa mi, djis papia kuné paso ta ta tata di mi yunan òf mi stim'é òf mi no mi no ke pa e bai será, anteori polis por hasi nada. Kòrda bon polis no ta departamento di asuntunan sosial. Polis ta ei pa manehá hustisia. Polis ta ei pa tuma akshon i pa implementá loke ta desishonnan di korte, di fiskal, etsetera. Ke men polis no ta bin pa papia ku niun hende. Si bo ke pa hende papia kuné, bo mester bai sosiale zaken. I nan bo ta un trahadó sosial pa papia. Polis ta ei pa detené, pa persiguí hende. I hopi bia ora e situashon asina leu, e pareha ta bisa, no, plis, papia kuné pa mi. Pero no ser'é. Òf. Nos a mira den caso di cu mucho e guy cu ta a tambe ta ta haci kinky sex cu su pareha, dale, maltrate, segun nan ta kinky sex cu ta maltrate, abusa di muher, pone tattoo tur rond di su curpa, property of Piet Andrade, property of Patrick Paskel, guy nan sick. Bo ta comprende cu e guy ta bay dilanti corte, e señor, el era muri den proceso, viole, batie, mande hospital. E muher bai den korte testiguá pro e hòmber. No, ta mi meta ke. Ke men, esei tambe ta pasa. Hasta despues ku e hòmber kai será, probablemente el a. El a pordoné, el a bai dilanti, el a bai testiguá na fabor di e hòmber, bisa, bisa, bisa hues ku polis ta gaña tur. Esei tambe ta pasa. Ta te dia ku e yega den e kahi morto. Ta e un momento ku bo permití e bo pareha, bo, bo, bo persona ku bo ta, bo ta bai, bo ta sali kuné. Maltratá bo, ta pasa un biaha, ta kaminda porta habri pa e pasa tur dia. Bo ta bai keda hañá bo den problema i na final e ta bai matá bo. Na final algo grandi ta bai pasa. Despues tur hende ke lamentá. I ta p'esei mi ta bisa, segun mi, nos falta na Aruba un registro. Un hòmber ku ta bai será pa violá hende muhé, bo mester pone su nòmber un kaminda. Paso e ta bai hasié di nobo si e no si e no lere af. E persona aki na aña binti 21 El a bai sera dos aña, el a haña un castigo di dos aña y ocho luna pa viola su ex. El a sali prome cu tempo. E maneho di husticia di Rocochon esun di miho di mundo cu trempan caba nan laga nan ta laga e abusadornan sali. E tipo di abusadornan aki? El a sali, bolbe echa un baina. Secuestra un hende muhe, abusa di dje, maltrate, golpie cu ambulance mucha muhe mester a bai hospital pa ricibi tratamento medico avansa. Awor e guy ki ta den man di hustisia atrobe, ban wak si Rocochon ta bai trat'é ku hanskun di felpa, pasobra asina ta manehá hende den prizon, ta laga hende sali trempan, hopi promé ku tempu. Anto yo riba mira ta kon nos ta bai hasi ku e hustisia aki, pasobra e mama ei ta ta pidiendo hustisia pa su yu muhé, ta pidi ta sklamando pa hustisia, pero nos tin un ministro di hustisia akinan. Ku mi no ta komprondé su maneho mas. Pasobra asta bo por bisa e ta narkokomplasiente. Pasobra nan ta ko'i plaka di Aruba paga un kompania di helikòpter na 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 Colombia ku awor ki ta bou investigashon. Despues ku nan haya nan avionnan kargá ku droga. Anto awor. E hòmber mes a bai entrega, esun ku a firma ku na Aruba. A bai entrega su mes na Merka. Na Merka, pa bai basha bou pa haña ménos kastigu. I aki na Aruba, minister di Hustisia ta bisa polis, no, sigui usa helikòpter numa, dal bai numa, ma investiga kaba, dal bai. Bai investiga kiko? Bo ta mihó ku Merka? As a matter of fact, mi a komprendé ku Alto Komisario di Polis, señor Ramon Arnhem, ta na Merka na e momentunan aki den un reunion di DEA. Den un reunion presisamente di DEA, Drug Enforcement Agency, ke men probablemente señor Arnhem ta hañando. Tur informacion wo kico DEA tin riba e tipo aki, Restrepo, cu ta esun cu a bin Aruba firma cu Andin Baker pa helicopter. Cu cu by the way mañan, mañan merdia ta den reunion den parlamento, un reunion cera, no ta publico, besloten vergadering, reunion cera caminda bo por haci pregunta cu Racochon ta bay splica Staten. Bo tin nada di splica ruman, bo tin cu splica pueblo. Bo tin pa splika e pueblo kon por ta posibel ku na Aruba nos ta kombatí kriminalidat anto nos ta kasá ku kriminalnan. Polis ta kasá ku kriminal anto nos ta bai kombatí kriminalidat. Ki bo ta bezig kuné ruman? Mi a mira un potrèt di dje Almeida Speed, Minister Rocochon sintá. ku mi amigo Carmichael Baker na sentro di bario Dakota pa mira kon e por yuda ku problemanan sosial den Dakota. Kòlòchi. Bo ta bai sinta ku e hòmber ei e mete un problema sosial riba su mes. Un wan tres porta ku kabi diborsiá na par di siman pasá el a diborsiá Vanessa. Anto e ta bai drecha problema sosial di Dakota. Ruman, Dios libra Dakota di ròkòchòn. Kere mi. Boso mes, Kòlòchi, abo mes por yuda nan regla tur problema sosial den Dakota. Bo no mester e hòmber aki. E no por regla problema sosial ni na su kas. Anto wou e ta bai regla di Dakota? Mi ke men, bo ta mira ku hustisia ta na kandela bou man di ròkòchòn. Bo ta mira ke ta duna opdracht na KPA, nan no ta ni sigui su òrdu paso nan no ta respet'é mas, paso ta duna òrdunan straño. Anto Dakota ta Dakota ta pendiente pa haña ayuda di ròkòchòn. Come on. Leu mai. Tende, Kolochi, laga politica keda leu di centro di bario. Laga politica keda leu di centro di bario. Tur tempo a maneha e lugar ei sin politic. Gobierno no yuda nada. Tur gobierno di avp cu mep tur a primiti centro di bario yen co, Dakota no haya nada na final. Ta sector priva ta bay yuda. Awo e guy kin por yuda ni su mes. Cora bay yuda bosnan. Pero ban mira. Awo mi ke men bo tin un problema grandi den husticia cu helicopter cu kico. Awo Bo a scucha kico a pasa awor di cu Leo ta conta cu nan a bay detene un abusador, un homber cu a secuestra un mucha muhe, buye ora y bay cune e auto no ta traha. Start. E auto no ta start. E dog catcher, nan ta yama e tempo aya, e auto di transporte policial e no ta traha. Anto bo tin un ministro di husticia sinta ke drecha problema social den Dakota. Ruman, bai wak ki ta pasando den bo organisacion hudicial ku ta na kandela. E bon nomber di cuerpo policial ta na kandela pasobra abo ta forsa nan awo pa deal ku un compania sospecha di ta meti den narcotrafico ku Merca. Anto abo na Aruba ta bisa no, traha kuné, traha kuné. Claro, claro pasobra un hende a cash out. Un hende a cash out. E pret si ta ku awor ki tur hende ta laba man no. Bo ta wak mep, mep ta bisa no ta por. Por ta bisa no ta mep. Pero esun ku a firm'é ta Andin. Andin ta trahando pa mep. Andin ta koordinador di mep. Ta traha ku Dangui, ta traha ku Rocco, ta traha ku Evelyn. Awor boso por hasi manera laba man. Ta boso hende nan ta. E trafikashon di droga tuma lugar na binti binti. Y e tempo Segun e sospechosonan, sospechonan di dea, segun e sospechonan di dea. Esei ta loke nan publica ayera, e cu te gai di helicopter envolvi. Y e tempo ei e gai tabata envolvi y e tempo ei tabata bezig cu Aruba. Na 2019 nan a firma e contract. Na 2019 e helicopter a yega Aruba. Ke men no no bin laba man, no bin haci mane e yu ei no tin mama cu tata. No, no, pero loke bin despues ta nifica cu bo no por deal cu nan, bo tin cu kibra e relacion. Juist. Ke men e ora asina ta bay. Ban wak kiko ta pasa bo ku henter e asuntu aki pasobra ta interesante loke ta pasando awor aki relashoná ku e notisia aki. Ok, laga nos bai wak. Pero mientras ku tur esaki ta pasando Pascal, tin fiesta no? Ta kiko a pasa? No, tin fiesta grandi, tin fiesta pasobra e gobièrnu ta selebrando dos aña no. Dos aña, ta koe selebrá e ta, no? Dos aña di medida pa e pueblo Anto aki. stabil tambe nan kaminda. Pero ayer anochi nan a organisá un reunion pa. Ku porta será. Pa raft, pa bai splika. E hendenan di mep, e man yen di hendenan ku ta bai saka nan, tur biaha ku nan kohe koordinadornan, tur hende. Tambe un koordinador ta bai. Pa nan ora nan yama radio, nan sa kiko nan mester papia. Anto eri nan a organisá un ko di raft. Nan ta tene ku pa pueblo skucha. No, Rijkswet Arubaans Den Financiering sede di Toezicht. mep kaminda un par di karné ta bai. Anteori e lugar yena dicho ku parlamentario, ku ministro, ku koordinador. Niun pueblo min. Niun hende min. Mal o mal atendí. Awo anos a bai, Brian a bai pa pa kubrié. Nos ke skucha pa pueblo. Ta bai invitá pueblo tòg? Anos ta pueblo. Anos tambe ta wan pueblo. Pasobra nos ta representá pueblo. Anteori nos a bai pa atendé. Pero Joali no ke pa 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 Joali Brian ta drenta. doño di mep. E, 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 Joali no sa bai. Kòrda bon, Joali na aña 1990. Su kasá ta ta esun ku a hisa preis di awa i koriente pa abo huntu ku gobièrnu. E mesun gobièrnu ku a primintí ku ta baha preis di awa i koriente den nan kampaña etsetera. Bo ta kòrda? Awèl awoki Joali ta e man drechi di Evelyn. E ta manera pasobra tempu ku ta tin tempu ku. Mep ta den oposishon. E tabata mane heren meester tambe hunto cu su mama den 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 e sede di mep. So mi ta bai conferencia di prensa. Awo e ta bo mes sa el a el a el a cana den sombra di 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 Evelyn tu caminda el a bira su el a di mes di cu a trabou den Cocolishi. Y awor aki ta mane te ta manda tambe ki noticia mai sali si of no na Telearuba tambe pasobra e ta duna ordo den tambe. Pues awo yera el a yega e di cu Brian kila bis'e? Escuché, Joali na aña 1990 tabata reina hubenil di Carnaval di Aruba. Danki na bo. Ami tata su pancho. Danki na bo. No, no, no. Hurado, hurado eligié. Ami, ami dice saqué. Ami cu Mark Figaroa e tempo ei. Anto, Joali tabata reina hubenil di Carnaval di Aruba. Esei tabata Carnaval 36. Mi tata prins cu Pancho, mi tata Pancho, e tabata reina hubenil. Awor bo bo bin na grandi bin bira security. Ki mishi bo abo reina di carnaval para na porta ta saca prensa afo. Joali, come on! Mi ke men bo se por ta doño di mep pero don't overdo it Joali. Kore bon, politiek ta un rato, anos por splica bo koe mi ke nos a bibe shen aña. Politiek, e poder ei, ta un rato e ta. Un rato, awor tur hende ta wòri ku bo, ah, bo ta kana banda di Evelyn. Mañana ora Evelyn no ta minister president mas, niun hende ni kuminda bo mas. Kòrda mi palabra. Bo ta bai yama hende na telefòn ni kontestá bo. Pero mira kon arogante, mira e nivel di arogansia. Esei ta, esei ta droga di poder, nos yama e koi. Ègt, bo sa, nos ta manda. Anto wakon Joali ta papia ku Brian, anto wakon Dushi Dushi ta papia ku Brian. Skucha, skucha aki, skucha ki mi ta bisa bo, no. Joali, un kambio di gobièrnu, abo ta bai kas i bo kasá tambe ta bai kas. No, bo kasá ta bai promé. Bo kasá ta bai promé. Bo, bo kasá. Abo, abo ta, abo ta bai di mes. Abo ta bai di mes, pero bo kasá ta bai promé. Mi ke men, mi ta spera ke keda te ora gobièrnu kaba, pasobra tin un par di kos ku el a hasi kaba, Joali, por ta bon sa, mi ta konta bo. Pero tin poko baina e chai ku e hendenan di Molina ei, kompania hulandes ei, di kual bo kasá ta dip dip. Kasonan den korte i kere mi Joali. Bon sa, pasobra bon tin muchu aña den politika mane nos. Den politika konosé un kos ku yama sakrifisio. Anto ora nan mester sakrifiká un hende pa e erornan ku bo sa hasi ku Vader Piet, nan ta bai sakrifiká Glenbert, kere mi. Ta yu Betico. Ken ba kere nan sakrifiká? Ton Royer. Kòrda mi palabra. Mi a bisa bo awe, ora e kos pasa bo ta bai kòrda mi palabra. Pero laga nos mira kon Burachi di poder Joali ta ta ayer nochi. Oi. Bo ta mind? E no ta algo publico. Si, awo bo ta filma mi tambe tampoco no ta nice. Claro. Pero dikon? E no ta algo, e ta reunion pa sera, no ta reunion pa prensa. A porta sera? Si, pa e invitadonan manera bo ta wak. Ok do. Danki. Sabi no? Super sabi bo ta. Bon, si, nos ke drenta, pero nan ke manda nos evita. Nan a bisa nan evita pueblo, pero nan ke laga nos drenta. Busa mi meta awor mi yega despues bo bisa bo kiko ta nan hasi mi laga. E ta un evento pa pueblo, verdad? Di un pais Aruba. E invitacion ta ei, si, esei ta corecto. Bon bai Marvin. Danki. Dus un evento pa pueblo awe. Sigur no. Bo tambe ta invita, bo ta siña un tiki mas e ora bo sa con pa raporta corectamente riba e asunto kinan. Señora, nan cabi saca mi afo. Ay no, yu. Keda bo trankilo, bo ta scucha. Bo? Eso pafó mi mag skucha. Bon, mi kere ta en berdad. Nan sa kambia afó. Skucha di pafó. Bo ta mind? E no ta algo publico. Si, awor bo ta filma mi tambe tampoco no ta nice. Claro. Pero dikon? E no ta algo, e ta reunion pa sera, no ta reunion pa prensa. A porta sera? Si, pa e invitadonan manera bo ta wak. Ok do. Danki. Kiko boso a presenta awe? Duna un poko informashon. Ta frakshon ta presenta e poster ta bisa duidelijk. Frakshon di mep ta presenta y ami t'ey. Dus un evento pa pueblo awe? Sigur no. Bo tambe ta invita. Bo ta siña un tiki mas y ora bo sa con pa raporta corectamente riba e asunto kinan. Señora, na cabi sa cama afo. Ay no, yu. Keda bo trankilo, bo ta scucha. Bo? Eso pafó mi mag scucha. Bon, mi kere ta en berdad. Na sa cambia afó. Scucha di pafó. Amazing. Oh, mi ke sa ku hasta dusi dusi bo enamorado y dar un stem en in love. Brian kitao kitao spite spite kitao fe trabou. Brian. El a mi bane namorada yega now pero Brian bo basila dusi dusi bo ta keda sin trabou ruman. Pero Brian ba ba change bon si. Ba change bon. Masha bon. Paso a yega un muhe ku tin nada ber ku droga di poder ariba un invitacion. Kòrda bon nan mes mep ta pone riba Facebook. Nan ta invita pueblo. Pueblo. Awor nos ta pueblo, dikon nos no invita? Mi ke men. Dai dai por sera. E ta por sera. Riba Facebook anto invita hende. Pakiko bo pone riba Facebook? Esei ta ridicules di marca mayor di un hende manera Joali Cruz. Ingrid, aki nan, bo wak, wak nan. Evelyn Cruz, lider di e partido. Ku no ta na Aruba, la biaba in New York. Atrobe? Si, ta na New York. Mira aki, aki nan speed, laga mi bisa bo, no ta por nada nan inventa e palabra join map and see the world. Hende ki ta biaha pasobra plaka tin, hende pa gast'é mester. E ta na New York pa bai ko di Nashonnan Uní. Anto tin un reunion di Nashon Uní si, siman pasá mi ta New York ya kaba na tin par di hende kuminsá yega nan sera kaminda ku yen ko fastioso. Pero en todo kaso Aruba tambe ta bai, segun mi Hulanda tambe ta bai, e ta bai topa Rutte i nan. Pero Minister Presidente a invitá pueblo pa bin skucha informashon riba raft. Awor Brian ta bon mep, mi a pisa ta, el a bai pa e bai skucha no. Awor bo sa kore kuné. E mag drenta. No, porta será. Ta ki tipo di reunion informativo bo por organisá den un sede polítiko ante ta porta será? Joali. Awor bo ta pone ku Brian den vota pa boso mas. Awor bo. Asina mep a kore ku mi tambe. Tres bia mi vota pa boso, ma hay un kori. Nunka mas. I Joali, bo tambe ta bai laga nan un djis, kere mi. Bo famianan tur ta mep si, pero nan ta bai hasi un koko un djis, bo tambe ta bai. Pero esaki tabata un reunion informativo públiko, pero será. Keme e públiko ta dependé si bo fam, Brian su fam ta Coleman. Brian, bo tin ku kambia bo fam pa Cruz. Kambia bo fam pa Oduber. E ora bo por drenta, pero bo ta Coleman di San Nicolas, nan ta laga bo drenta, ruman. Anto ori, keme e ta públiko, pero dependé ken ku bin. Ori Joali ta para na porta, manera security guard. Bo a su cara, Joali, bai en un tiki si. Di loke m'a laga bo na e nobenta i mis, e reino hubenil, e, Come bon, no? e, mi ke sa tonto na bo hopi pan pa bo come, paso cara, Pan ku yeast. Pan ku yeast. Pero en todo caso, el a kore ku nos. Anto di awe, president di parlamento, señor Edgar Vrolijk, a papia riba e tópiko aki. So nos a puntr'é, kon por ta posibel bo sa organisa un reunion informativo, anto Ora prensa yega, no, bos tin ku bai. E no ta pa prensa. Mi ta, mi ta, mi ta puntra mi mes, no, si diario a bai, e koran di mep, si, ey, mi wak ku Toys for Us na fin disha, no? Kisa ku mi for di imperio di Mansour ta biniendo abou. Miguel, ta bo mes tin ku bai yuda tante. Paso Toys for Us ta na fin dishi. Imagina bo. Diario, koran di mep. Solo di Pueblo, koran di Hendrik. Top 95, ora nan yega, Joali, bo ta kore ku nan tambe? Ata nos so bo ta kore pasobra nos ta kritiko. Of pasobra nan nunka ta yega na boso kosnan e ora ei Pasobra ni trahadó, pasobra Edmond ta paga nan. Ey, by the way, Speed, ayer mi haña, mi konta boso un kos, oyente. Mi konta boso un kos pasobra boso ta bai kere. Mas di un siman pasá, mi wak ta ki dia pasobra mi ta bai. Bo pa pueblo sa, no? Pa pueblo sa. Kon bon miranda. Kon e koki ta traha. E Hesus ta ta ki dia ho. Mi ta ni haña e e karta. Mi a haña un karta. Aha te kinan e wak kinan. Mi a haña un karta di Ministerio Públiko na mi kas. Bo bai sa di por fin aki? Si. Mi a haña un karta di Ministerio Públiko na mi kas dia. E ta firmá dia dos di ougùstùs binti binti tres, òfisier meester G. Visser. I el a yega sèptèmber, no? Dia dos di ougùstùs el a firm'é, pero e ta poko dile yega mi kas, den sèptèmber. A dura Ministerio Públiko un luna pa nan por deliver e karta na Santa Helena Straat nuebe. Anto e karta bisa lo siguiente, Openbaar Ministerie kennisgeving niet vervolging, Sepou. Naam, mi Patrick Ronald Pascal, mi fecha di nasementu, mi adrès. Verdacht wordt van overtreding van artikel 2.223, 2.224, di Wetboek van Strafrecht. Van oordeel dat op gronden van het algemeen belang ontleend van vervolging wordt afgezien. Gezien artikel 207 van het Wetboek van Strafvordering geeft kennis aan de verdachte dat hij, de officier van justitie, hem haar niet zal vervolgen, omdat er sprake is van Ander dan strafrechtelijke ingrijpen prevaleert. Code 20. Firmá pa G. Visser, ofisier van justitie. Mi no sa ken ta G. Visser. Anto ori mi a haña e karta, pero nan ta bisa mi ku nan a seponer un kaso kontra mi. Pero kua kaso? Ami sa ku tin un kaso kontra mi mes. Ke mi a yama Ministerio Públiko, mi a puntra nan, Tende, mi a haña un kos aki nan. Un karta, m'a bisa nan esaki ta e parketnummer pa nan bai chèke. Bo por check pa mi ta kua kaso esaki ta? Mi a manda esaki dia diesdos di sèptèmber. Awe ta dia 20 di sèptèmber. Dia 12 mi a manda puntra. A manda e karta, mi a manda e. Nan di ku mi, bo sa, mi ta bai papia ku e fiskal, mañan mi ta laga bo sa. Esaki ta 12 di sèptèmber. Dia 13 mi a follow up, nan no sa ainda. Nan no por dame un kontesta. Kua kaso bo a seponer? Mi ke manda, si bo manda un siudadano un karta bis'é m'a seponer un kaso kontra bo, tin ku bis'é kua kaso ruman. Pasobra ami no sa di niun kaso. Dia 13 mi no a kontesta. Djaweps pasá ku mi ta biahando, mi di, Please no lubidá riba mi. Djaweps pasá ta dia 14 di sèptèmber. No, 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 sta bezig. Ayera dia 19 di sèptèmber, kòrda bon, dia 2 di ougùstùs e karta aki ta firmá. Ayera dia 19 di sèptèmber nan a manda bisa mi ku, Bo sa Patrick, awor nos a bai wak bo kaso bon, ta un keho ku Edmond Croes a entregá kontra bo. Pa, pa, pa. Un, un dje tantu, el a bisa el a entregá 30. Awel, un di nan, e Richard Blom, ku su kasá ta waarnemend secretaris ministerraad, e koi pa mi kla bo no ta klòp. Ku tur respèt, Blom ta masha bon hende, e trata mi masha bon, nada di politica, kòrda bon, trata mi masha bon hende, mi tin hopi respèt p'e, polis, shen aña, pero meneer Blom, bo kasá ta traha secretaris ministerraad, abo no por tuma niun keho politico pasobra bo tin conflicto di interes, bo ta drumi anochi ban di mep. Bo no trata mi, bo no trata mi malo, mi ta bisa publicamente. Pero nan ta hinca bo den un bad spot. Nan ta hinca bo den un bad spot. Paso tur minister ta yama Blom, ke men abo ta un verlengstuk di ministerraad, anto esey no mag den husticia. Bon, cu Rocco Chong tur cos por, pero abo ta un homber serio, bo no por. Pero eri Rocco, Blom a yama mi, e di tende, Edmond, A bin yora. A bin yora, ma un shishi, el a manda Anthony Ruiz, Manda un karta pa yora ku si Patrick a bisa ku el a kobra miyon di loto. Awo m'a bai ku e rapòrt di Ernst en Young. Mi di Blom, mi ke menda bo ta un hulpofficier, bo ta lesa hulandes. Kiko bo ta lesa akinan? Dikon bo no ta bai tras di De Cuba, ku e hòmber De Cuba di Ernst en Young? E ta nan skibié. I ku ke wòrdu pasa den korte? El a bai korte. Mi ke menda ku skondí. Anto e di ku mi no, bo tin rason, kla. Anto e officier a bisa manda Edmond un karta, bisa Edmond, Stop di yora, bira homber, bira homber. Paso e swing bo tine caba. Paso e salserin ke swing bo tin. Bo tin e swing di marisco caba. Pero ora bo ke hunga homber riba Facebook na rai, hera trobe ta skibi, no helicopter bai boso nan mester a paga Tera Group. Ruman, bo ta kere ami ta bai recherche. Dowers a para e contrato di helicopter pasobra e tin ku paga Tera Group. Tera Group, e compania di petrol. Awo bo ta comprende. Ku ami no ta lanta mi mainta kore yama ey Blom, Blom, Edmond a skibi un kos di mi riba Facebook, Blom polis ta un keho di mi, Blom. No, nos no ta hende asina. Nos no ta hende asina, ruman. Abo kore bai yama Anthony Ruiz, anto Anthony ta manda un kos dirèkt pa Blom. Bo sa nan ta, nan ta amigo, ruman di partido, no? Por ta nan sedi mep me nan handle e zaak. No, mi ta kere, mi ta kere ku Blom. Blom no handle ku nan nan kos. No, no, mi sa, pero e ta krea un persepshon ku ki ora ku hende mete un dolor nan ta bai na Blom. Blom, bo no por tuma kaso di polítika pasobra bo ta, bo ta kasá ku waarnemend secretaris minister. Un hende ta sinta banda di tur e ministernan? Juist. E ta na bo, Man derecho e ta di un, minister, e ta un president? konflikto di interes pa bo trabou den hustisia. Kere mi, abo, ami no ta haña ku. Bo no mag tuma niun kaso ku tin ta ber ku minister pasobra bo tin un konflikto di I interes. tin Pero hopi otro kaso ku bo ta handle ku no tin nada di ber ku politika. Bai handle atrako ki kon. Pero honor a bèrdat, Blom a trata mi masha bon dia mi a bai, ta lunes pasá, Visser a manda mi un karta awo. Dos di ougùstus, ku a yega mas di un luna despues mi kas i a dura Ministerio Públiko un siman, dos siman pa e por a bisa mi ta kiko nan a seponer e kaso di dje. Loke a resultá ku Monche a bai yora ku Patrick a bisa Patrick a bisa na radio ku el a kobra miyon di loto. Ruman, Korte di Prome Instansia a bisa ku abo i bo ruman Andy a enrikesé boso mes i boso famia Boso tin no ku un, plaki loto. no dos, no tres, no kuater, no sinku, no seis, pero mas ku seis kompania ta strika via loto. Ta strika nomber di mama, otro nomber, kiki. Ruman Increíbel. Boso pare hasta gevoel di pone boso mama. Hinka boso mama den Den problema. problema. Boso perde caso na prome instancia. Boso bay hoger beroep, boso perde. Boso bay cassatie na Hulanda, tur huez a bisa bosnan cu boso ta famia abusador di plaki loto. Tur fa, tur corte, ke men ba perde tur. Awo, bo ke men cu tur e uitspraaknan di corte, awo bo ta yora na Blom, anto bo ta kere Blom ta persegui ami? Mi ke men Edmond, bira homber. Na serio, bo ta bira homber. Bo hende grandi bo a bira, bo no ta mucha maru man. Bo ke hunga big league, anto yori e doló di bo ta ku ora abo skibi un kos riba Facebook doshen hende ta mira, ora nos lastra bo na radio miles di hende ta mira. Pensé ta bo doló, mi por yuda ku bo hendenan a bai laga bo, ku niun hende ta skucha bo, niun hende ta mira bo, pasobra niun hende ta kere bo, pasobra tur hende sa ku boso ta un famia abusadó. Boso tin e nòmber, korte a kondená bosnan, no ta nos, anos no a kondena di abuso. Ke men. I ki ora ku bosnan ta koe bos ta kla pa echa un baina? Dede ku lijm ku meter di Elmar haya Semper ku but. tin un baina, Edmond ku su famia den dje. Boso, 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 wanneer boso tin monopolio, pasobra bosnan ta praktiká ekonomia fásil. Bos ta manipulá ku Hòrta meter hende. di koriente, style di hòrta koriente. Hòrta pa no paga e prijs ku bos tin ku paga I normal, kere pasobra mi. ku pueblo ta paga. Kere mi, gobièrnu a duna bo ruman e funshon di minister ei, ta un kabuya nan dun'é. Lag'é, e meta bai pas'é rond di su karganta. Esun ki bo konosé, esaki ta bo ruman. E gai, bo konosé Moncho? E portret aki, bo ke bai polis? Je broer! No ta nos, ta photoshop e ta. No ta photoshop no. Ta kos original, nos ta mish kuné. Ke men, asina ta. Ke men, esaki ta bo broer, awe minister. Imagina bo. Na Aruba un dia bo ta ladron, mañana bo ta minister. Na Aruba so por, kere mi. Pero Benny, ban wak kiko Edgar Vrolijk a bisa. Pasobra Edgar no a keda contento cu Joali a saca 24 ora ayera for di reunion publico. Un reunion publico. Cu na tin simannan ta pusha riba Facebook. Y niun alma no a bay. E hendenan di mep so, mi cu ta trahador di mep mester a bay. Pero ni esey nan no por a yena un lugar pa bay scucha kico ta rap. Evelyn Evelyn ta na Merca. Ke men el a bay, e ta tey ni aden. E no ta tey den. E no a E bay. mete yama reunion anto? El a bay ministerraad un rato, sali bay aeropuerto, subi avion move. Wow. Asina cos a bay. Pero e laga nos scucha di president di Staten anto, pasobra el a bin manda un damage control awe e e Gachi! Na kore ku nos ayer, hermano. Bo ta bisa nos ku bo ke pa prensa liber dia prome di sèptèmber, gobièrnu ta manda pabien prensa, demokrasia, un pais mester tin prensa. Awor prensa ta bai bo evento pa kore ku nos. Awor, awor splika mi kon mas hipókrita bo stan por ta ku prensa. Kon bo ke pa informashon di raft yega afó den un lugá será? Pero laga nos gachi bo ta ei, bo ta ei riba bintikuater ora bo mag papia ruman, nos a sera porta pa bosnan, bin bin adelante, bin bin bin. Tabata públiko, en bèrdat mi por a tuma nota kiko a pasa i mi ta lamentá esei. Un dje reglanan ta tin e den si tabata ta ku no ta permití filmashon. Ku Brian por a drenta den sinta, mi ta kere ku mester a por a atendé na otro manera, ku e por a drenta den, skucha, e por a hasi tur pregunta ku ta tin pasobra e ta ta abrí pa pueblo, pero filmashon si nos ta tin prohibí pa lokual ta prensa, pasobra hopi bia nos sa e weganan ku tin kaba, kòt un palabra mas oro sakele i nos kier a impedí esei. Pero e ta ta públiko. Ta bai tin mas reunion di esei, djawo kaba mi ta invitá bintikuatro ora, nan ta invitá i nan sa tambe e regla ku enkel ta drenta den, nos ta impedí e filmashonnan, por hasi pregunta i por siña tambe, no? Por siña tambe i por eduká e pueblo mas mihó tambe. Dus den otro palabra nos ta pidi diskulpa na Brian. Ami, sí, ami ta pidi diskulpa públikamente pasobra kisas esnan ku ta enkargá no ta tin ta tin un misunderstanding entre nos ku nan, por ehèmpel, ku no ku kisas anos ku a organis'é no a duna nan e e rulesnan kompleto, pero e ta ta asina ku nan ta ta open bar, tur hende por a bin, tur hende invitá, next nos lo bai tin atrobe, pero e dado kaso djawo sa kaba tambe ku Brian ta bon bini, pero e mester sita den skucha, e por anotá, e e i e por siña tambe i mañan e por papia tambe riba esei. Ke men Brai bai un korí. Mientras tanto. Awe nos ta selebrá pasobra gobièrnu a kumpli dos aña. Ban, speed, ban huntu aki ku. Pásale. Bueno, pero usted pone eso di Diomedes Díaz. Que cumpla muchos años. Mandale, nos está celebrando aquí, no sé. Eso, ¡Epa! Viva gobierno, viva MEP. Roman, bo sa cumpra un coco barato aki. Un coco, e go ta shoot, brother. Ey, Gachi, ni e bela no ke sende pa MEP. Ete. Dos aña di medida. Happy birthday to you. mira e bolo. Pueblo, wak un bolo ku nos a haya aki. Nos haya un- No mesa. Nos haya un bolo Ah, nos regalo. a haya bolo aki. Niun hende mas a haya bolo awe. Bisa si nos a come. Esun ku come ta pa nan venena nos, pero nos haya un bolo. Nos haya un bolo regalo eh, pa celebracion, henter e gabinete. Un gabinete pisa un bolo ku lo yega pa Bo ta dos kere ku bo ta Haya manda un snechi bolo. Bo ta mandami un bolo ku kara i Andy riba dje. Bo ta kere mi ta haya gana di come. Marga! Ku e ta marga, brother. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Eso, coca ahí también. Vamos a, nos a celebrando. A ver, nos va a recuperando de nombre de gabinete MEP Raíz. Sobra dos años de estabilidad. Trabajando el pueblo de Aruba. A ver, un día grande el país aquí. Láganos, viva junto pueblo. Un pueblo que va adelante drásticamente de una temporada de dos años na man di Partido Raiz y Partido MEP. Danki Evelyn, danki na tur ministro cu awe nos por ta stabil ariba pais aki, mes fuerte cu e gobierno di e pais aki. Viva MEP! Tur dia! Duro! Mira aki! Awe ta ken! Mira aki, un bolo cu nos a haci aki bro, ta bal la pena celebra. E kiko? Ah, me dicen dos tambe. Ah, dos. Speed, rek o man ei. E ta sende? Marco, ba cobra koti mas barato ku di. Mira aki. Mira un spy aki. Hey, no manda polis kinan. Kon kita vuurwerk. Mira aki, dos aña. Mira kon celebra aki, bro. Esta mane estrella di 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 Xiomara di wa tres rey. Joali, Seis dia di wa. Joali, bo ta bai kon aki boso mester ta hasi we PR, pero nos ta hasi pa boso gratis, no worry. En bes bo ta kore ku prensa, bo mester ta manda un bolo, bo sa. Dos aña, danki, pueblo di Aruba. He, gobierno stabil. Pero bo anda prefera di bay. Ante bolo ta gel cu cora speed. No, e coki no cor bon. E coki ta mep mep, brother. Bo mes sa, cu e portret completo di di e gabinete. Um, um, ta ken? Tur tey? Tur tey, tur tey. Portret bunita, nos a trahe pa bosnan y nos ta celebrando awe den gran forma cu e gobierno stabil di dos aña cu awe mester bisa ta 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 ta. Ta disfrutando di un bon gobernashon, un gobièrnu ku no a pone medida, un gobièrnu ku no ta hisa gasolin i e pueblo ta konten, un gobièrnu ku no ta hisa preis di awa i koriente, un gobièrnu ku ta laga e pueblo trankil, un gobièrnu ku ora bo yega na frontera bo ku bo kosnan ku bo ta kumpra na aeropuerto bo no ta paga shete por shento, un gobièrnu ku a primintí i ta kumpli. Tur esei. Ke men un gobièrnu ku e pueblo di Aruba ta kere ku nan mester bai un elekshon i eligí nan pa diesdos aña. Sigui. Laga nan keda pa semper. Pa semper. Ke men esei ta loke nos mester. Stabilidat. Wèl, kiko mas mi por bisa bosnan? E ora ei awe ta motibo, nos limpiá nos a buska un èksküs pa dal un bon paranda. I awe nos ta bai ta kere esaki debe bira e e motibonan pa nos dal un bon bòt di biña awe. Bo tin bo tin invitashon kaba ruman. Dos ora i mei bo tin invitashon, bo tin afsprak. Sí? Eso sí, bo ta afsprak pa mi. Dos ora i mei. Un rato, un rato, un rato. En todo caso, pabien na Gabinete Wever-Croes dos cu ta celebra dos aña di gobernacion. Mi no sa si boso por traha un buki di ki boso haci den dos aña, pasobra segun mi boso no haci nada. Pero en todo caso, mi por bisa bo si, despues di dos aña, e hopi hende lo no gusta kisas, pero Berdad, berdad, berdad. Si tin un cos cu ta bay no bon si ta turismo. Que men dangi ta moviendo. Esey ta. Dangi Dios, pero. Hunto cu e team completo. ATA, Triple A, APA. APA, ome sa. Que men. Pero e otronan si. Cua menesa bo ke come? Bo tin, so kinan tin uno cu tin hopi vet. Bo por corta pida aki, bolo cu vet. Eh, akinan tin un bolo, pida bolo. Si bo come sunki, bo ta cuminsa gaña. Si. Eh, si bo ke un Si bo bo trese ko- plaka, bo di come su si bo dangi. Si bo ke come eh, Si bo come chicharrón, bo di un korte ki banda. Si bo bai come su di roko, e helikopter no ta lanta mas. Paso e helikopter ta Si bo ke bira dom, bo di un korte sungi. Si, si, si. Si, bo di, no, eh, eh, unda ta? Andy, Banda, era blauw, era blauw, Si bo ke, si bo ke, bo ke cosa? Si bo, si bo ke tin suerte. Si bo come sun di Andy, Bo ta bo ta gana kumsa loto. pone, oh, oh, oh. Bo tin, bo tin chance di gana loto. Eh, well, A ver, te pide di dushi dushi, no. Ban come pide di dushi dushi. Esta manera está arriba, esta Sí. manera. Esta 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 manera. Dushi dushi. Tambe como bai sia come chicharrón, pero sa dale. Dushi dushi, nos ta bai come bobolo aki. Bo potret. Ku bo potret. Wara mi wa mi korte nechi aki. Mi wak aki. Normal ta Marta ta korta bolo aki den, pero mi a yega ainda. Yega ainda, pero mi wak si mi por saké hente, pe bo wak. Marco, bin wak aki Marco. Bin wak, bin wak dushi dushi aki. No kita su pia nan, su pia ta diki no. No, pero Ora aki, stand by. Aha, take it eh, eh. Coge você não, Pascal. Duzi duzi pidiendo fucking. Mira aqui. Amo Clyde. Onde tá? Que tá? Nos tremos. Essa aqui é duzi duzi. Essa aqui é o que nós tem come. É pida de É um que promete. Essa aqui é um de medida. Bolo di medida. Un bolo di vet. En wak ba. Ene. En tambe Mira aki. Dan ta bisa nos nos ta bully. Bene, dus dus Ma no rabi, gaña. nos mes ta gordo, ke men no wa. Dor ku nos ta gordo, nos mag yama bo Ami ta gordo. come par di pia, oh. Ami ta come par di body. Ok, wak, e, e, tempo skol. Ami ta pia mi ta come. Ok, pero tempo skol nan siña nos e bandi mas dushi, e bandi Sí, mas paso- gordo, e bandi mei mei. Dushi, bala bo pia nan, boso bia boso ta kana pia bou di parlamento. Recorda bo ta kana pia bou di parlamento? Ata nos ta come dushi dushi aki. Ah. Mm, bon. Bon. Tremendo. Bolo di medida. Pueblo ta sufri y gobierno ta celebra dos aña. A nos ta hende Y nos ta celebra hunto cu nan, ruman. Nos ta gusta come, di biaha nos ta bay na sia, nos ta gusta come carne cu poco vet. Wanneer we noche nos ta bay Blossoms, nos ta bay dar un bon steak ayan. Nos ta cu poco vet nan. Nos ta gusta di vet. P'esei nos ta poco vet. P'esei nos ta dal esun di duzi duzi. Anto, esun di Evelyn nos ta come, pasobra mañana nos ta gaña bo den noticia. Bo Presente. Si bo come esun di Evelyn Wever Croes, nos ta bira gañadó. Esei no mag. Bueno, bon, no malo. Aha, bo ta un cosa. Danki, papa. Aruba, esei te. Esei te parti awe, di e, e parti di celebracion. Ora bon, Marco, bai ke Bai ke bolo aki. Bai ke bolo. So fiesta ta kortiko we. Duna, duna Angelique, si no ta haña yu riba bo. Ta kome mi kos stampeusje. Stampeusje. Bueno, Pascal, fiesta kaba aki. Ok, fiesta kaba? Fiesta kaba. Ok, kita konto, ban sigui traha. Ban, ban mira serio bek un rato. Don bai e bolo dusi di, dusi. e bolo di dusi dusi a baha bon. E, ni na serie mep ni haya bolo be. Joali lubida di busca bolo. Evelyn Mea bai celebra dos aña El a na core Merca. cu prensa lubida di busca bolo. Na La Gran Manzana, Big Apple. E ta na, e ta na New York ta celebra dos aña di gobernacion. Hopi bon. En todo caso, mi no como de pidi aki Marco, di unda e koke bin cu Shailene como presidente di parlamento? Pero, pero pone pa mi aki Benny, Edgar Vrolijk no ta mira Shailene Tromp Lee como presidente di parlamento. Conseho. Pero mi no sa di unda e discusion a bin, pero pone nos mira ta kico a pasa nan, pasobra nan a cuminsa bringa, Nan bringa pa stoel. Nan a bringa pa stoel, stoel en dans, e nan den parlamento. Esaki ta presidente di parlamento, señor Edgar Vrolijk. Kico tin di berdad cu Shailene Trombley lo bira presidente di parlamento? No, nos no sa esei. Esei nos no ta papia esei discusion riba esei. Na final di dia ta keda un decision di parlamento. Pero na e momento akinan recientemente mi a bira president, señora Shailene Tromp tambe a vota pa mi. Ke mi na e momento ku mi tin sosten di mi frakshon, di koalishon, i mi ta kere pafó tambe mi tin sosten di pueblo tambe. So ora mi bai den kaya tur kaminda tur hende ta sostené mi i sigur ta sostené mi pa mi sigui ke lucha pa trese hopi mas kambio den parlamento. Hopi kambio ser hasi kaba ora bo a bon awos por drenta, tin un orde, tin trankilidat, bintikuater ora por filma trankilo durante e reunion. Hopi kambio a bin i mi ta kere hopi mas kambio na kaminda tambe fin pa fin di aña. Ora bo a bon fin di aña ora ke bo konosé un verbouwing, Nos lo conoce hopi mas cambio interno, e verzelfstandiging ta leu ke men hopi trabou mi a haci y mi ta kere no solamente mi tin confiansa di manera mi a bisa caba di coalicion, mi e oposicion no ke bis'e, so ora cu bo keda blanco bo a proba mi tambe ke men mi ta sinti esey como unanimamente tambe y pueblo efo tambe ta aprecia esey. E ta ke pueblo, ruman. Bo ta ke pueblo. E pueblo ta ku bo, amo. Edgar Vrolijk Ruman, ta. pueblo ta kuné. Esei pueblo demostrá. Esei ku e ta e ta sinti. E pueblo ta kuné. Na Santa Cruz nan no ke mir'é. Pasobra ora nos bisa ke ta biba na Jan Fleming, nan a zundra nos. Ora nos bisa ke ta biba na Kobalodo, nan a koba nos. Nan di, awor medio ora e ta e ta e ta manera un yu sin mama. Niun hende no ke, den ningun bario nan ke mira Edgar Vrolijk. Pero e pueblo ta kuné si. Wak e wak e wak su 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 kopa mi su E pueblo ta kuné. boilerplate. E pueblo ta ku Edgar Vrolijk, ke men. O Edgar, tin un pida ku ami no ta komprendé. Ku tur respet, señor presidente, paso mi ke bo kere ku ta rabia mi ta. Mi ke Pero bueno, e di ke ta fix hopi ko, no? E di ko. El a regla tur E promé ko. ku el a fix su auto. El a, si, el a regla parlamento, el a regla su auto shen mil euro. Hopi bon, brother, bo ta bo ta bon bezig. I e ta bai regla parlamento. Manera ke ta papia, gaba su mes, e ta e mihó presidente ever. Pero. Ke Marco Cristian ku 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 Cruz ku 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 tur e hendenan ei a keda Niun. chikito. Si, chikito. Banda di. Marlon Werleman. Tur hende, Marlon Werleman, tur hende keda chikito. Boshi Wever, tur hende keda chikito banda Abo di. ta e miho presidente di parlamento, pero e pida. Andy Lee, tur hende keda chikito banda di bo. E pida ku ku mi no ta komprende ku bo sa tin un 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 e e e e pida ku mi no ta komprende. Bo si si Speed bisa bo no, Speed Andrade bisa bo ami ta miho periodista di Aruba. Of si Patrick bisa bo, ami ta mihó periodista di Aruba. A base di kiko bo ta bis'é? Nos ta e media di mas grandi di Aruba. A base di kiko bo por claim e? O nos ta claim ku nos ta mas grandi pasobra nos tin mas views. Nos ta prob'é. Ora bo un korant, un telebishon, nan por bisa bo, ey, mi a bende hopi korant. Bo tin prueba. Por ta bo a print hopi korant, pero bo bend'é. Un telebishon of un radio. ta transmití eenzijdig. Ami no sa kuantu hende ta skuchando mi awor na Boguia. Mi ta kere ku ta hopi, pero mi no por, bo puntra mi kuantu, mi no por bisa bo, pasobra e radio ta transmití, pero e no ta haña un señal bèk di kuantu hende ta skuch'é, ni televishon kuantu hende ta mirando. Pero bintikuatro ora ta online i nos sí ta mira kuan, ya bo tambe por mira awor riba Facebook kuantu hende ta mirando nos, bo por mira riba YouTube. Cuanto hende ta mirando nos n'e momento aki? Anto a base di esei nos por bisa bo, nos ta esun di mas grandi. Awor, Gachi, si abo ta bisa cu pueblo ta cu bo, cu pueblo ta cu bo, esei ke men cu bo a bai dilanti. Awor, Marco, mi ta wak aki. Awor, bo a drenta politico, e arena politica, bo a drent'e na aña 2013, Edgar Vrolijk. Dies aña pasá. Den e elekshon di 2013, elekshon ku avp a subi di 12 pa 13 asiento, un rèkòrt, nunka un partido na mando ta bai dilanti, na e elekshon ei ba drenta den arena polítiko. Anto ba haña 586 voto na elekshon di 2013. Na aña 2017 ta tin elekshon atrobe, ora mep a gana òf mep a forma ku por i red. Ba haña 749 voto, ainda bo no saka bo mes, 749 voto na 2017. Na aña 2021 ku ta elekshon ultimo, un aña i mei, kasi dos aña pasá, ba kai den voto di 749 ba bai pa 619, ba kai den voto. Pero pueblo ta kuné. Awor bo por splika mi, señor Vrolijk, den nomber di Dios, kon bo por bisa ku pueblo ta ku bo? Kon ba bai atras den voto, pero bo ta bin den conferencia di prensa y bisa no, pero pueblo ta cumi. Ruman, pueblo a straf bo af. E unico dos hendenan den mep cu a bai dilanti den e ultimo eleccion, honor al berdad, ta Evelyn Wever Croes, cu na un manera inexplicabel y niun di su colega, niun di su coleganan minister no ta di acuerdo cune, pasobra tur ta kere cu ta tin manipulacion Y mi ta bisa atrobe cu si nan tabata sa resultado individual, Prome ku e parada ku nan No ta tin parada. No ta tin parada, kere mi. Ke men, e úniko dos hendenan ku a bai dilanti den elekshon último ta Evelyn Wever Croes i Andy Croes. Honor al bèrdat, nan dos so a bai, Andy un tiki, pero el a bai dilanti. E no a bai atras, el a bai dilanti un tiki. Evelyn a bai dilanti mas ku dòbel, 7000 i piko voto, bira vote getter di Aruba. Pa promé bia e ta bira vote getter. Awor kon bo ta bai claim bisa ku pueblo ta ku bo, gachi? Ba bai atras ruman. Ke men bo tin ku midi bo palabranan. Ba studia lei, esei no ta si bon abogado, ba studia lei, ba bira meester in de rechten na universidat. Nos mes a kubri bo dan. Nos mes a bai kubri bo. Ni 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 e medianan di mep no a bai pa bos nan. Mira aki, si binticuatro ora Joari no. tampoco manda e crew di Teleruba pa bo. Luis Luna no a bin Ey, ni by the ku way, ni ku Jesus- karchi di Daddy Yankee pa Je- bo. Jesus ta bin riba Luis Luna. Luis, nos tin bo, nos tin bo cookie pa bo. Wara, sinta abi nan, bo, bo turno ta yega. Nos ta papiando di hende grandi awor aki ku, ku presidente di estado. Nos tin tempo pa mucha manda o fotograaf, me tende? E señor Vrolijk, bo a bira meester in de rechten. Anto nos mester por verwacht di bo ku bo tin un cierto educacion i un cierto moral. Bo no por sali bin den un conferencia di prensa bisa pueblo ta cumi siendo bo a bay atras den voto ruman. Bo ta bo ta gañando. Bo ta bisando un cos no berdad. A base di kico pueblo ta cu bo? E unico manera cu un politico ta midi cu pueblo ta cune ta den su votonan. Awor, no, mi bay riba caya, hen, mira aki, si ta pa bay riba caya hende papia cu nos, awel e ora nos sintonia mester ta 102%. Pasobra riba kaya tur hende, ey Patrick, eh, e politico ta pió. E meu hende ku ta saluda bo, bisa bo gachi, ey nos ta ku bo. Te meun hende bisa Mike Eman mesko, e ta bisa Marisol Lopez Tromp mesko, nan ta bisa Miguel Mansur mesko, nan ta bisa Ursel Arends mesko, nan ta bisa Otmar Oduber mesko. Esei ta Aruba ruman. Tur politico ta bisa, ah mi ta cubo ruman. Ey konta ku mi no, konta ku mi, mi famia no su ta cubo. Ba bira skina bai, a bin otro politico ta bisa e meun ko. I tur ta kere ku esun ei ta vota p'e. Ke men ba bai atras den voto, ba pa nunka mas. Djawo te siguiente eleccion señor Vrolijk bo ripiti e estupidez y barbaridad cu bo acaba di bisa. Pueblo ta cumi, ruman bo a bay atras den voto. Bo a bay atras den voto. Keme e ultimo eleccion cu bo por a midi, pueblo a castiga bo. Bo a baha di cantidad di voto, esey ke men cu pueblo a rechasa bo. Ta ora bo bay dilanti manera Evelyn Wever Croes, e ora bo ta bisa pueblo ta sostene bo. E si tin un politico na Aruba awe Ku por bisa ku pueblo a sostené ta Evelyn Wever-Croes. El a bai dòbel den foto. Por ta bo no ta gusta, por ta hende avp lo bisa no, pero el a bai den foto. El a bai den foto i ta esei ta loke ta konta. I señor Vrolijk, sorry, e lokual ku bo a papia ei ta gewoon un disparate. Pero nos a pas'é pasobra. Koi papia kaba. Ta manera koi koi papia bo no ta tin, anto ku Shailene ta bai bira president òf ku. Mi no sa. Baba le chaché tambe. Den e proceso ba laga Shailini kai. Pero tin un problema si ku Shailini a kita for di e fractieleider. Por nada e ta bai kita. Mester tin un motibu. Ki men tin un kos ta kushiná entre bosnan ku bosnan den mep. Bo ta wak kimi ke men kon bosnan a bira awor ki bos ta fo'i kontrol. Ayer anochi bos ta kore ku bintikuater ora. Feliciteer di mep. Awe Gachi ta pidi disculpa bisa Dos microfoon ta tin awe na boso conferencia di mep. Bari para? 24 ora ta un di nan. Bari para? Unda tur e prensanan cu boso a invita Cu na boso a bebe, futura. boso a bebe champagne cu Champagne, nan. bati kelki. Basa duna, ba duna nan premio Ta miho. cu ta cu e Chandon cu e? Moet Chandon. Ah, Chandon. Ah, but ese ta, ese ta pa hende di placa. A nos hende pober, nos, nos ta bebe, nos ta Ami ta bebe. rosé a basia, mi ta bebe. A nos ta bebe Moet Chambon, pasobra nos no tin placa. Pero mep ta bebe Moet Chandon. Anto e invita un grupo di prensa ku niun no sa kinan ta. Nos konosé nan dor di Ama nos mira a una yin, traha. ama mira yin hende ku su, se, nan a bira miembro di prensa. Mi sa mi, mi mira Nunka nan nos a nunka. mira nan den niun konferensia mep. A nos i ta ei. A nos ta ei tur konferensia. Pero nos ta haña invitashon na Futura, nos ta haña regalo. Nos tin un amigu ta soldat si, se lo puntra nan, boso invitá binticuatro ora ke kone ei? E di no, nos invitá e hende ku ta bon ku nos. E asina kontest'é, e di wale ora mi no ta bai. Awel, bo a invitá esunnan ku ta bon ku boso, pero awor e prèt ta, awe bo ta tin konferensia, ayera bo ta tin Unda tur reunion esnan ku na ta sede. bon ku boso ta. Unda tur esunnan ku boso a bebe champagne, unda tur e prensa ku a kome boso kumida ta. Nan a bin? No. Awe tin konferensia di prensa di frakshon di mep, dos mikrofon. Pero bo mester bisa nan no, ey, ey, ta bai tin champaña awe tambe. No. Nan tur lo bin na kareda. Ey, no, bo mester bisa nan, awe tin snacks. Ba, babu lo bin promé. Awe tin snacks. Anto, ey, tempo ya, ora nan invitá nan, mucha, nan ta bin ku asta yu. Asta nan yu. Bo tin poko miembro di prensa ta bin ku foil papir den outo, pa pa hiba kas. Ke men asina kos ta bai. Pero en todo kaso, esei ta parti ayera i awe kaminda ku mep ta atendiendo e asuntu aki. Aruba! Tene aki, nos tin kos, nos tin kos di atendé kinan tambe. Ta bon. Mi ke rekordá bo ku dia kuater di òktober un gran komediante lo ta bai ta na Aruba. We gaan kwijt! Esaki ta un presentashon, un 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 komediante ku ta duna show pone hende hari, el a yena salanan yen na Hulanda i awoki e ta na Aruba i tambe na Surnam tambe el a tin mas ku dies sala entre Hulanda ku Surnam i tambe ta na Aruba dia kuater di òktober na Kas di Kultura bo ta haya bo ticket buska di bo pasobra nos ta e pèrdè asina yama e komedia e presentashon i tambe mi ker akordá riba Botanica Oro y Plata Botanica Oro y Plata ta caminda cu awor aki ta keda patras di Wari Police Zuidstraat. Nan tin un nan ta cabando cu tur nan stock na prijs di ganga. Cencia, azeti holó, belon, imagennan, rosario, de laatste un con na prijs special entre 30 cu 70 por ciento. Y ora bo cumpra cierto Un suma haltu, nan bo ta hasta regalo. I si bo ke kumpra inventario kompleto òf parti dje inventario pasobra bo tambe tin un botánika, bin serka nos papia ku nos. Nos number di telefòn ta seis nuebe nuebe, diesdos 93 i nos ta habrí di ocho di mainta pa seis or di atardi pa bo bin kumpra bo kosnan einan na Botánika Oro i Suerte. Einan ta kaminda bo tin ku pasa pa kumpra. Oro y plata, oro y plata, oro y plata. Asina yama e botanica, e ta net patras di ex Wari Police, na eskina y nan bo ta haye. The Impulse tin su azeti coco. Ambo, directamente fo'i Surname. Hende nan a bira loco riba azeti coco aki. E ta bon pa massage, e ta bon pa hopi cos, bo cuero, etc. Y e ta natural, e ta organico. E no tin quimico den dje. 592 5257 Si bo ke sa mas, bo ke bende den bo negoshi, bo ke gana placa, Yama nan awe i bo ta e bo azeti koko 592 5257 i tambe kòrda de Impulse tin juice tambe juice tan hopi popular bo ta haye bo ta haye ginger lime bo ta haye ginger juice lemonade lemon grass ice tea e tin hopi benefisio juice nan aki tin i bo ta haye na Citgo Boulevard Citgo Esoville Superfood C-Mart Super Do It Center Welcome Back Snack Mandingo Snack Botica Eagle Welcome Snack Paradera Gas station a men pasa dal bo juice, e juice nan aki ta natural, bia pasa ma dal esun di ginger ku lamunchi, tremendo ku ita, ku ita tene bo garganta, bo mesa ku bo no ta kansa di papia mes. I kòrda ku ta bai tin tambe e e-Aruba Business Seminar edishon number seis, esaki ta bai ta den. E ta wòrdu sostení tambe pa RBC i Fast Delivery i ta bai ta den Renaissance Convention Center. E ta bai dia dia 30 di sèptèmber. Ta bai tin e speakernan ta kuminsá nuebe or, ta bai tin sinku speaker. E ta bai ta algu importante. Tur e sinkunan promé tabata uitverkocht. Wak bo buska bo ticket. I e show di harimento kaminda Marco Vuelve Aruba, El poder de un chisme, e poder di un redu, un stand up comedy e ta bai ta ta dia Prome di oktober e ta bai ta y e tin e cachinan ta bai na manera loco, hende yama y puntra mi pa ticket, mi di wak shownan aki, esaki ta e nomber cu bo tin cu yama y bai cumpra bo ticket trankil pa bo wak pa bo ta den den e sala aki di Renaissance Convention Center y e ta cuminsa ocho or y e porta ta habi shete or y mei, si bo ke mas informacion whatsapp 592 50 69 of bo ta haye tambe na oficina di Caliente tambe bo ta haya e ticketnan. Cumpra, bay busca di bo. Y cora bon cu e siguiente limpieza ta bay ta di limpi limpi, separa y trece bo desperdicio for di shete di mainta te cu diesonor di mainta. Shete di october e ta bay ta na Frans Figaroa, na Noord. Eynan ta caminda cu ta tin e baki sushinan di shete or pa diesonor. Un sa prepara tur cos pa shete di oktober. Oxi Plus, awor ki tambe na Hulanda, en ook in Nederland hè. Oké, ga op oxyplus.nl en ervaar het verschil met vier capsules per dag. Koop het maar, oxyplus.nl, bo ta haya tur kos. Krijg je alles ook in Nederland. In Aruba, den tur botica, bo ta haya bo Oxy Plus. Manera bo ta wak e, asina e paki ta bin. Ya, un paki, un bunita paki, nechi, ku su pildonan den dje. Pa asina bo tambe biba bon, biba pa saludabel ku bo Oxi Plus tur dia. Kuater kapsula pa dia bo ta bebe. Dos mainta, dos tardi anochi i bo tin bo kurpanan, bo problemanan di kurpa ta disparsé. The Meeting Room tambe ta ei pa bo. Kòrda bon ku The Meeting Room ta kaminda bo por tene reunionnan. Diesocho persona e ta karga i naturalmente ku The Meeting Room bo por bo ta haya kòfi i te unlimited. Bo por pone Si bo ke catering tambe nos por pone pa bo un lugar kaminda bo por duna presentashon, kaminda bo por tene un reunion ku bo empleadonan. Nan tin un flat screen di 70 inch pa bo hasi presentashonnan tambe. Bo por yama nan na 560 61 96. Esei ta e number di telefon. I kòrda ku dia 20 i 21 di òktober Ta bai tin un komedia spiritu, un komedia dramátiko kaminda ku e ta bai ta Hilda Helweg ta enkargá tambe ku Farita Luidens tambe ta hunga den e komedia i ta bai ta un komedia manera novelanan di ántes. Bo ta kòrda tempu ayá ta tin Topacio, Rubí Rebelde, Leonela, awèl aki na Aruba lo bo por mir'é ku su toke humorístiko. I Farita Luidens huntu ku Kas di Kultura ta bai ta on ku esaki i kòrda bon ku ya kaba nan ta tin un otro evento eksitoso kaba algun tempu pasá tambe ku Farita i awoki nan tin Spirito ku kachinan bo por haya nan na Superfood, Plaza Bookshop i Kas di Kultura. Esei ta Spirito. Partido Raiz tin un fundraising nan ta rifando Un auto di coriente, un auto cien por ciento electrico. Abo tambe por cumpra un ticket, bo tambe por gana un auto cu Partido Raiz. Y The Strongest Man, Mumba ta bay pone un ambiente total di dia 29 di september pa prome di october. Se, wak ken ta esun mas fuerte na Aruba. Y e cois ta bin sam sam cu gritamento y ambiente total na Mumba. Moomba Beach presents The Strongest Man of Aruba. From September 29th to October 1st, international powerhouse athletes will compete for the desired title. Spectacular action on the beach with truck pull, atlas stone, keg throw, and much more. Every day it's party time with bucket specials, DJs, and on Saturday, Tsunami live on stage. From Friday, September 29th to October 1st, from 5 p.m. at Moomba Beach. Check out StrongestManAruba.com. Aruba's Strongest Man is made possible by Nagico, Dutch Marine Corps, Heineken, and Red Bull. Limpi, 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 limpi. Ma bon, dikon bo sa grita dilanti mi kas? Bo sta lanta aida fo'i soño. Señora, sorry. Nos ta wak ku bo tin un sofa i frishider den bo kurá pa tira afó. I tambe poko yerba haltu pa chapi i tira afó. Anto mi tin bon notisia pa bo. Desde awe te desèmber ta bai tin bakinan di sushi den barionan di Aruba unda bo por trese bo sushi separá i tira nan afó kompletamente grátis. Separá bo sushi di metalnan, e-waste, Desperdisio di konstrukshon resiklabel, green waste, desperdisio mesklá, i bishitá trashtocasharuba.org pa bo wak ki dia e bakinan ta den bo bario pa bo tene bo kurá i Aruba limpi limpi. Bo desperdisio ta bo responsabilidat. Un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Ok, ban p'e siguiente kas. Limpi, limpi! Cas di Cultura y Farita Luidens ta presenta e novela di teatro Spirito, un obra cu intriga, drama, comedia, picardia y tension. Dianan binti y bintiun di october pa shepto di media anochi. Carchi na balor di 35 florin. Ta obtenibel na Superfood, Plaza Bookshop y Cas di Cultura. Bo tambe ta bay wak e Spirito? No perdele! Kòrsou i Aruba, we gaan kwijt! Ku Luvella! Met uitverkochte zalen in Nederland en Suriname, awor na Kòrsou i Aruba! We gaan ons misdragen daar! Kuater di òktober. Op Aruba! Seis i shete di òktober. Rakopet mei mei! Kaarten kosten 75 gulden en verkrijgbaar op Aruba bij Cas di Cultura Aruba en op Curaçao bij Van den Tweel, 24 uur uit de muur, Mensing's Caminada en CaribbeanTicketShop.com. We gaan kwijt! Met Luvella. Oxyplus a cunsa den mi bida dos aña pasa. Momento cu Oxyplus a cunsa, mi a lanta for riba cama bek, mi a haya mi bida bek. Tambe esta mi wowonan mi a ripara e bista a bai bira hopi mas miho. Si mi ta recomenda Oxyplus, so si e ta funciona pa mi, e ta funciona pa bo. Oxyplus Promotion na Botica Eagle, prome di oktober nuebe or di meinta. Bin haña bo 10% descuento na cada compra di Oxyplus. Y pa miembro un special di 20% descuento. Invitado especial doño di e fabrica, Ingeniero Inger Cruz, cu ta bay parti 2000 samples gratis. Si bo ke pa bo famia ta den un super bon estado, wak pa bo usa Oxyplus. Gana un auto eléktriko ku rais, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via Plataforma Rais su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa Magazina na Koyari 28, tur djasabra den luna di augustus i september entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! Prepare to transform your business and expand your knowledge at the 6th E Aruba Business Seminar, Saturday, September 30th at the Renaissance Convention Center. Learn from leading experts from the USA, including Amazon, the Marketing School, and more as they delve into the latest trends in social media marketing, artificial intelligence, entrepreneurship, and more. Secure your tickets at Superfood Plaza or online at e-aruba.com for just $75. Elevate your business, elevate your success at E Aruba 2023, happening Saturday, September 30th. Your gateway to innovation, collaboration, and growth. Fueled by RBC, Fast, Guardian Group, and Just Spark. Ey, Aruba. Bozano. Ey, Bozano. Ey, hende aki ta sin gevoel, sin bergüenza. Escuchami. Sin gevoel, sin bergüenza, bro. Sa ku patat mandé pa mi? Sa ke, sa ke, Sa ke? Sa ke mandé pa pueblo sa wak, nan kere ku nos ta gaña nan, no? Mira un papel ku a bira na nos manki, brother. Mira Paso un pesey, documento. pesey tin reunion mañan urgente riba esun di E como se bai lihé, esun di helicopter. Helicopter. So e parlamento hopi druk. A tin ku bai purá. Bo sa kuantu hende di parlamento ta bai atendé un porkeria di reunion na Uruguay? El a bai pa bo, Benny. E. 13 parlamentario. No un, ni dos, ni tres, ni 21 tin. Ke men kasi tur ta bai. 13 parlamentario di Aruba. Nan ta Business class. Nan ta hera mata otro ora nan den reunion, pero awor nan tur ta uní pasobra nan ta bai Uruguay. Mi sa kon nan ta bula, sa via Bogotá, via Miami, pero nan ta bai Uruguay pa un reunion parlamentario di Parlatino. Eigenlijk nos nos tata di prensa Toko Winkler ta yam'é Parranda Latino. Anto asina nan yama, Parranda Latino. Pero bo bis'é nan ta rabia, nan ta yam'é Parlatino. Anto esun ku ta bai Ta Edgar Vrolijk, claro. Imaginaba ki ta fu. Anto e e Conseho Consultativo ta bay señor Hendrik Tevreden di mep. Anto pa Asuntos Politicos Municipales de la Integracion. Ken mas ta bay? Ha bo. Bo mag bo mag rey. E no ta mes ni un. Asa ora esun no ta bay, e ta bisa laga mi bay na bo lugar. Marco Berlis di mep y Mike Eman di avp. Segun mi Mike no ta bai Ami Parlatino. no ta bai, pero no mi ta bai confirma si ta bai. Normal e no ta bai Parlatino, pero su nomber ta poni pa bai Parlatino Uruguay. Anto tin Asuntos Economicos, Deuda Social y Desaroyo Regional atrobe Mike Eman y Miguel Manzur di Accion 21. Pa e Comision di Seguridad Ciudadana, Combate y Prevencion di Narcotrafico, Terorismo y Crimen Organizado. Amo duko pa Rocochon mester bai eigenlijk. Einan ta bai Alvin Molina di mep, Arthur Dowers di avp, Benny Zivinger di avp y Marisol Lopez Tromp di mas. Nan cuatro ta bai e comision ei di Seguridad Ciudadana. Anto tin un otro comision di Educacion, Cultura, Ciencia, Tecnologia y Comunicacion. Einan ta bai Edgar Vrolijk, Arthur Vallego, ah bo ta ei bek, bo ta trahando dentista. Bo ta check djente man. Bo ta check djente di hende. Arthur Vallego, bo sa pa biahamento si bo ta bai, bo sa daggeldvergoeding, bo ni. Ricky Hoek, tambe ta bai, Gerlin Cruz, ta bai Aquanette Gunn, ta bai Shailini Tromp Lee y ta bai Luisette Christians Yarzegaray. Tin un otro comision, Comision di Salud, e nan ta bay Arthur Vallego di mep, Rey Michelin Raymond di Raiz, Arthur Dowers di avp, Melvin Wyatt Ras di avp, Marisol Lopez Tromp di mas, Hendrik Tevreden di mep. Un ta basta no, un ta basta, tin mas comision. Tin un otro comision di Igualdad de Genero, Niñez y Hubentud. Mi ta bisa bo e comision pa bo pa bo mira ta ki. Fiesta tin, pasobra e reunion ki bo ta bay aporta na Aruba kuné. Señora Darlene Guedes Erasmus, parlamentario di mep, nunca in su bida mi tende papia den parlamento, pero e ta bay e ta bay representa Aruba na Parlatino. Ricky Hoek tambe ta bay, Rey Micheline Raymond di Raiz, Gerlin Cruz di independ miembro independiente, Melvin Wyatt Ras di avp, Aquanet Gunn di mas. Otro comision yama Servicios Publicos, Defensa de Usuario y Consumidor. Ta bai Darlene Guedes Erasmus di mep y ta bai Benny Zivinger di avp. Awor si Benny ta bia un tempo nan ke pa Benny bai Parlatino so nan ke mende sospechoso awor si ta bai ok. Nan dibi ke ta bin reunion pero e ta bai. E ta bai. Benny wou bin reunion si. Benny henter aña parlamentario bo hasi un pipita di pregunta pero bo ta bia bai Uruguay si pero ban wak. E Medio Ambiente y Turismo Shailini Tromp Lee. Lisette Christians Yarsegaray, di dos di mep. Ata Raymond Kamperveen tambe ta bai di Raiz. Bo mesa, yama tu bin leme porque ta for. Yama tu bin leme. Mike de Meza di avp y Ryson Santos do Nascimento, miembro independiente, tambe ta bai. Tin un otro comision, di nuebe comision, Derechos Humanos, Husticia y Politicas Carcelarias, di, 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 di prison. Y nan ta bai Alvin Molina di mep, Marco Berlis di mep y Miguel Manzur di Accion 21. Tin un komishon di dies komishon, Agrikultura, Ganaderia i Peska. Einan ta bai Hendrik Tevreden di mep i Marco Berlis di mep. Energia i Minas. Einan ta bai Raymond Kamperveen di Raiz, Mike de Meza di avp i Ryson Santos, miembro independiente. I tambe lo tin un asamblea parlamentario di Euro Latini Euro Latinoamericana, Eurolat. I esaki Edgar Vrolijk lo representá. Parlamento di Aruba. Ke men diestres miembro di Parlamento, kasi tur, ta bayendo awoki Uruguay pa un reunion. Ke men nan ta pura pasobra kòrda bon ta kuantu nan 450 dòler segun mi pa dia pa daggeldvergoeding. E pregunta ku tin, pregunta importante, hallo! Pregunta importante, kuanter kamber nan a reservá? Aha. Ricky! Bo sa bai kompartí kamber e biaha aki trobe? Marco, bai ku sèrbètè èkstra. Tevreden. Tevreden, bai ku habon. Bo sa e tempu nan ya. Kamer delen. Bo ta kòrda e tempu ya bo ta haña habon chikitu aki di Antillian Soap, di Kòrsou. Mi tambe ta bai, Bo ta bai? Sí, sí, mi ta bai. Mi tin mi, mi tin mi, mi, mi. Bai bo ticket kaba. Sí, sí, mi tin mi tin mi, mi boarding pass. Mi tin mi boarding pass, mi tin mi maleta, mi tin mi maleta kinan kaba. Bo tin bo mochila. Mochila. Style di e Chavo del Ocho. Ayi mi tin kla, mi ta kla. Mira aki, parlamentarionan yega aeropuerto di Uruguay topa topa binticuatro ora. E Ricky, si bo mester un serbete, nos tin un serbete pa bo Un chikito aki, bo por frega bo lomba. Pa evita bo di pasa berguensa, pa bo spar sèn. Pa bo no usa mes un serbete di Ricky of di Kobo. So, esun ta pasa bo mes sa. E serbete ta fastioso. Serbete ku masha priva Ricky. Ke men bai ku bo serbete. Habon tambe hopi bia. Habon. Bo por komparti habon ku bo kasá. Por bo por komparti habon ku bo kolega. Bo ta komprende ke men na Hulanda bosnan a share kamber. Tres hòmber den un kamber. Un habon? Ku un habon i un sherbèt. Ke men bia aki nos ta bai djabièrnè, promé ku boso bai djasabra, nos ta zòrg pa manda poko habon i poko sherbèt pa e parlamentario di mep. Pa ora boso bai keda samen den kamber, pa boso no usa habon di otro. Kua habon boso gusta? Esun Lux of? Si, of habon blou, e grandi, esei no ta kaba nunka. Of kome otro? Bo ta kòrda e Benny. Palmolive of kua bo ke? Benny, bo ta kòrda tempu bo tempu na Venezuela tin habon Las Llaves, blou grandi asina ki. Bo ta kòrt'é, bo ta partié. Ey, bo ta kuminsá usa e habon na yanüari, desèmber ainda kaba. Awor e ora den e kas ki boso bai un kuchú, bo sa dele. Bo ta partié e habon Las Llaves. Anto, si e ta nobo, grandi, bo ta manda inisial riba dje, bo ta bai R di Ricky. Ricky. Bo ta pone B di Berlis. M di Marco. I H di Hendrik. Hendrik. Hendrik Tevreden. No, ke boso ta pasa Pa boso no bergwensa. bruha no, ora bon. Bo no bruha di habon, pasobra e koe ta fastioso. E ora ei ke men, e ora ei un djeste, pero ya sa informashon ku Mike e mano ta bai. Nunka el a bai i e no ta bai tampoko. Asina mas informashon awor ke nan di ku pasobra ta riba lista. Ta djestres anda, bo mal djestres be tres mil lel nomia pa ticket. Ta hopi placa. Awor nan bisa cu Mike Eman nunca bay Palatino y no y e no ta bay esaki tampoco. Benny si venga men di cinco aña sin bay. Miguel Manzur manda bisa mi ki esey loke bo ta lestando ta tur e comision y e miembronan pero no ta tur ta bay Uruguay. Ah no? Ke men a puntra si e ta bay paso awo niun hende no ke bay mas. Ke Ah ta men pero depende niun hende ta bay porque nan ta bini Staten van Aruba, comisiones, parlamento Y latinoamericano. Marisol Marisol Lopez Tromp tampoco no ta bay. Nan ta, esaki ta, nan ta miembro di comisión, bo ta invitacion pa bay, pero no ta tur ta bay. Marisol en todo Bon, caso si no nan ta bay bay. mes, ta, ta pueblo ta paga. Dus Marisol Ok, no ta mehor, bay, ta ken ta bay ora? Miguel no ta bay, e, e, Mike Eman ta bay. Ke men finalmente niun ta bay anto? Mike no ta bay Parlatino y nunca a bay Parlatino. Asina su, su Personal assistant manda informa nos kinan ke men y manera bisa ata Benny si Benny venga bisa ku tende Benny si 25 venga aña di sin 5 biaha. ate. So gobierno y parlamentario ku ta sostene gobierno di ku Benny no mag biaha. Bon, mi ta kere nan ta disidi si ei bro. No, pero ya pasobra nan a bisa ku ta sospechoso. Oh, es es ta pret mep ke men Benny no por biaha. Pasobra ta sospechoso. Andy Andy Cruz si. Pero paki bo ta pone riba e lista anto? Sa ken anto no paki bo paki paki bo ta miembro di comision si bo no lag'e biaha tog? Disparate. Awor Andy Cruz ka bai sera esei si por bia. Ah no, ta bon don. E ok. E mas ai komi Ate Ryson Santos do Nascimento mi tampoco ta bai. Ah no, ma ta No, e ora ya. E ora ta mep so ta bai. E ora ta mep so ta bai, paso avp ta I bai. si mep bai, e ta sali barata. Paso nan ta comparti camber. E ta Ke goeie men, prijs. ke men Edgar, señor presidente, cu tur respet, señor honorabel presidente di parlamento. A mi ta kere Tempo bo bo ta, tempo bo join e tempo camber. bo ta core Bo bo carioca. carioca, bo carioca, bo bo pick up blauw. Ku bo di bo ta subi acera ku Mi mi. ta preto. Mi no ta hera. Anto bo pick up preto, den bo ta kore mi por yama bo gachi. Pero awo dor di bo funshon mi tin ku bisa bo su honorabel presidente di parlamento. A no ke esei. A no ke esei? No ke bo yama nan su excelencia. No, excelencia Den korte minister. asina e homber a bisa no Sí, Anthony pues ta- Ruiz a bisa den Ku korte. rock up, esta minister. E ke un rectificacion, anto Aha. sin el a pone zin. Anthony Ruiz ke skibi Kiko Patrick ku Speedy ku Papi. Anto esei ke pa hues honra. Anto hues kada bia nos menshoná Rokochon dies bia, dies bia nos bisa su excelencia ministro. Mi ke men, señor Ruiz, Abo ta chupadó di mep pasobra nan ta kria bo. Anos no. Anos no. Nos ta mester chupa trai mep pa nos kobra. Abo ta den tur kos di mep bo ta. Asta ora nan bende kas. Nos tin bo kuki pa bo no. Si bo a bende un kas ki tras den Wilhelminastraat nos tin bo kop pa bo no. Ba strika plaka bruto. Pero nos ta bin esei apart. Pero nos tin bo kuki pa bo Anthony. No no kere bo di skapa e wega sushi ku bo a hunga den Wilhelminastraat aki. Ku edifisio ku. Hunga wega ku prijs ku kone. Bende pa bo, pa bo bende, pa bo strika. Ah, bon. Si bo ke no, bo kada biaha bo ta hisa prijs. Aha, aha. Tremendo abogado bo ta. Ta pesei ban e berisping. Hopi stinky. Echt koi stinky, ni palabra bin hende aki. Pero en todo caso shownan diestres miembro ta den e comision cu ta bayendo Uruguay. Pero awor cu enfoke pasa tur e nombernan. Di ben tur hende cay for avion. Tur hende ta bezig ta message bishi cu nan no ta. Nan tur a dal parachute, pup, nan a bula for avion. Nan a bula for avion. Ke men djabièrnè cu djasabra nos ta priminti bosnan cu Marco, cu Brian, cu Leo, cu Theo, cu tur ta para strategicamente na tur gate na aeropuerto pa nos mira ken ta esun parlamentario cu ta subi avion cu placa di pueblo. Of ta bai via Miami, of ta bai via Panama, of ta bai via Colombia. Bogota, pa nan bai Uruguay cu placa di pueblo pa bai atende poco reunion cu no ta bai yuda Aruba na nada. Nada. Na seguridad ciudadana. Ki dia bo a tende cu Palatino a contribui algo na Aruba? Mane, por ehempel, no, Alvin Molina cu Marco Berlies, Miguel Mansur bisa mi ken ta bai, pero e Alvin Molina cu Marco Berlies. Boso ta bai un reunion di derechos humanos, husticia y politicas carcelarias, of carcelarias, di carcel. Bo tin un prizon na Aruba ku ta kasi kai den Bo otro. mester bai nan pa bo hesa. Bo tin ku bai te Uruguay. Pa nan bisa bo. Pa nan bisa bo ku kon bo tin ku maneha un prizon. Nos tin un minister di hustisia na Aruba ku tabata direktor di prizon ku no por maneha un prizon. Anto abo tin ku bai Uruguay? Mi ke men meneer Molina, ban serio. Amo serio bo ta, bo ta kom uit goeie huizen. Di San Nicolas bo ta. Di San Nicolas bo ta. Bo ta kana aki, bo kana rond di nan bo baki Bo ta un homber drechi, polis, inspecteur. No laga mep hinca bo di cosnan aki, pasobra bo no mester di dje, señor Molina. E 450 dollar ei, bo no, bo no, bo no kier e. Pasobra bo ta bai hañ'é cu un lastra via prensa, cu hende saca bo portret, babay, pasobra bo no ta bai aporta na nada. Na Aruba nos tin geen problema pa maneha, a boso ke bai Uruguay pa boso bai siña hende kon ta maneha prizon na Uruguay. Boso por maneha ni esun kinan rumannan. En wak un kinan. Esaki ta bai reunion di medio ambiente, servicio publico. Bo tin un DOW kinan ku nos tin awa preto ta kore rond Aruba unda bo bira awa i riol ta sali. Anto Darlene Geddes Erasmus ta bai representa, e ta ku Benny Sivenga, Benny Sivenga bisa ken ta bai. Nan ta bai reunion di Servicios Públicos, Defensa del Usuario y Consumidor. Darlene, bo sa ku prijs a subi na Aruba? Bo sa ku e supermercadonan ta bati hende ku prijs mata door di e BBO aan de grens ku abo vota voor p'e? Kiko bo ta bai hasi Uruguay? Bo no tin berguensa, señora? Bo no tin fatsoen? Bo no tin moral? Bo pueblo ta muriendo di hamber na Aruba, abo ta bai Uruguay ku 450 dollar pa dia daggeldvergoeding pa bo bai siña e Parlamento di Latino America kon ta atende ku servicio publico, defensa del usuario y consumidor. Na Aruba bo no ta defende niun consumidor. Bo no ta skibi un prijsregeling na Aruba. Mi no mi no ta ni corda kon bo ta zit eruit. Mi topa bo mi no sa ken bo ta pasobra nunca bo no ta sali den prensa, bo no ta papia den parlamento. Ba tuma un posishon den Staten pasobra no tin otro hende. Anto abo ta bai Uruguay? Kuminsá defendé bo pais promé. Promé ku boso bai hasi koi loko bai te Uruguay bai gasta plaka di pueblo kaminda ku tin. Pone treshen dòler beche stres. Alvin Molina ku Arthur Dowers. Asi Arthur Dowers ta bai, a bisa? Marisol tambe, pero Marisol a laga sa ku no ta bai. Awel, e Mike Mike tambe laga sa, Benz Benz a bisa ku no ta bai tampoco. Awel, e orita Alvin Molina ku Arthur Dowers Arthur Dowers ta bai. Ta bai te Uruguay pa bai un reunion di seguridad ciudadana, combate y prevencion al narcotráfico, terorismo y crimen organizado. Awel, meneer Molina, bo ta yegi nan, bo ta bisa nan na Aruba, Anos ta number un den combate di prevencion di narcotráfico. Solamente cu nos helicopter ta bini un compania cu ta bini droga. Pero, ey, for de rest, nada mas, mi ke mende. Y e minister di Husticia ta para banda dje. E minister di Husticia defende un compania. Bo ta bay, bo ta bay kinan, bo ta bisa nan, meneer Molina, bo ta bisa nan Aruba, nos ta e pais number un den combate di narcotráfico. Solamente cu e helicopter di polis leu leu ta transporta droga tambe na Colombia, pa Merca. Bo ta komprendé kon ridíkulo boso ta? Boso ke bai afó bai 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 lucha pa algu, bai bringa pa algu ku Na Aruba mes boso no ta maneha. Na Aruba mes boso no por maneha. Anto ki bo tin maneha awo na Uruguay? Mi ke men ban mira ken ta bai. Diestres miembro ta invita Dowers pa tampoco ta bai. bai. Ata Dowers Ke tampoco men ta bai. AVB no ta bai no. Ta mep so ta bai. Ta cuanto di mep ta bai awo? Miguel Mazur bisa nos ke no ta bai, Marisol no ta bai. Mike no ta bai, Ben no ta bai, Dowers ta bai. Awo de orita mep ku Raiz so ta bai ori no. Maneko ta mustra, ta mustra maneko ku no tin hende ku ta bai e reunion aki pa Uruguay. Pero nos lo bai pa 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 nos sigui di serka kiko ta pasando, pa nos mira ken ta bai. Nos no ta bayendo Uruguay, nos spanta pasobra nan yega nan yega aeropuerto wak binticuatro ora para ei nan ta spanta. Pero ya kaba ku nos a kuminsá menshoná nan nòmber ya e hende a bula for for di e e trip kaba akinan ke men ban mira. Pero promé ku nos bai Edgar Vrolijk. President di Staten, Benny, e e si tin un problema den ultimo dia aki ta e asunto di helicopter. E koe haña un rabo largo pasobra minister Rocco Chong a bin pecho afó, pecho hereis, bisa ku promé ku atardi Ramon Arnhem mester trek in su desishon, su KM, su korpsmededeling, e e e partisipashon di kuerpo polisial kaminda ku el a manda un karta, el a manda un komunikashon pa tur polis bisa nan ku per onmiddellijk ta stòp di usa helikòpter. KPA no ta usa helikòpter mas. Si Ròkòchòn ku Evelyn Wever ke bai keiru den dje nan mag bai Palm Island, Renaissance Island bai keiru den helikòpter pero anos no ta us'é mas. Anto e ministro sali bisa ku promé ku atardi sera Ramon Arnhem tin pa trèk in e desishon, ku ta un misunderstanding. Awel, aki ta tipikamente un ministro kampion sin korona. Pasobra el a anunsiá ku e atardi a pasa, Meneer Arnhem no a trèk in e KM. Ayer a pasa un dia, Meneer Arnhem no a trèk in e KM. Awe, mitad dia bai kaba, ta dos ora i merdia, ainda e helikòpter ta nèchi pará na brandweer i nan asta un lono nan a pone riba dje. Ke men polis no a duna vervolg na e ordo di Ròkòchòn, paso poko poko Ròkòchòn ta bai ripará ku e ta un ministro ku un kampion sin korona. Bo ta tuma desishon pero niun hende no ta wòri ku bo. Ke men tanto bal bo tei bo lagi tei, tanto bal bo tei. Pero Edgar Vrolijk a splika nos awe dikon e reunion di mañan ta porta será. E ta asina ki nan ku e invitash e lokual ku e minister manda pidi, pasobra no ta parlamento a pidié tampoko. Ora bo a bo no a bin un petishon di niun hende di parlamento pa e reunion aki, solamente bo a un karta ku señora Lopez Tromp a manda algun pregunta, el a kontesta pa nan tambe. Entre otro el a punta ken ta e abogado ku ta atendé ku e kontraktnan, ku ta un bon frènt di dje tambe, ku ta señor Delo Gomes, ke men dus ku ta esun ku a atendé ku tur e kaso, ke men e ta ta hopi serka di dje, e por a puntr'é tambe mi ta haya personalmente, esei ta mi propio opinion. Anto mirando e band ku nan tin ku otro, anto e ora ei e lokual ka pasa e minister a pidi pa un besloten bijeenkomst. Mi ta asumí ora ke bin e lo splika e den i ami komo presidente di parlamento mi tin ku gun lokual ke pidi. Si otro parlamentario a pidi habrí, probablemente nan lo hay'é tambe. Ke mende dado kaso e minister a pidi pa e bijeenkomst ta será. I dado kaso mi ta kere tin haber ku investigashonnan personal di hende, privá di hende, ku e no lo ke eksponé pa loko. Esei pues ta presidente di parlamento señor Edgar Vrolijk cu a splica yori dicon e reunion ta tuma lugar cu porta cera. Si mi comprende bon e ta bisa cu ta e minister me a pidi pa bin pasobra mi ta kere Rakochon a sinti cu su caya ta hot. Anto yori ta bin Staten bin duna cuenta y razon pero e ke haci e porta cera. Por ta tin cos cu tin cu bay conta den e reunion cu no mag haña no mag sali na luz di dia. Pero señor Chong, tur cos ta sali. Tur cos lo sali. Y mi ta sinti caba den ki direccion e reunion ki ta bay pasobra Edgar Vrolijk manda tira un coca awa pa Marisol bisa di como un puntra Dello Gomez bo mes. Pero ya bo ta ripara caba e direccion y e nivel cu nan lo ke bay cu e reunion aki. Mi mes a papia cu Dello Gomez mainta mi a yam'e, digo ne hermano, Ta bo mi ta doño di helikòpter ki. E di ku mi pèrdè bo a helikòpter mi kurai kas ki na Malmok mi mi tin helikòpter. Bèrdat ta ku Dello Gomez tabata abogado i tabata traha yuda Andin Baker tempi i e a hasi e negosiashon i e di ora ku e deal a kaba e no tende mas di kompania. Nan a sigui ku KPA ku gobièrnu. Ora ku Ròkòchòn a bira minister na binti 21 Ròkòchòn a bolbe hasi ful un investigashon riba e kompania aparentemente. Pa check si tur cosa bai bon, el haña inzage tur ko y Rocochon a keda contento y nan a sigui e compania. Cu despues a bin ko. E no sa di nada. I e ta haña ku bo por kulpa e komo abogado, pasobra e ta sa ku e hòmber aki ta hinká den droga. Awor e prèt ta ku Merka ta akusá e kompania aki di a atendé ku droga na binti binti ku binti 21. Ròkòchòn a bira minister na sèptèmber binti 21. Ke men ya kos tabata andando kaba. Ke men esun ka screen na binti 21 e meresé dos premio. Un awo pa bruto i un pa stand by ku si e pèrdè premio e por haña e tin e tin un sper. Paso kon bo sa screen? Kon bo por a screen? En todo kaso mañan dos or di merdia djaweps dos or durante un reunion ku porta será Ròkòchòn ta bai duna kuenta na parlamento di Aruba o mi sa si e ta bai invitá Señora Irma Gordon mi ta kere bo bai kuné komo waarnemend korpschef pasobra señor Ramon Arnhem ta uitlandig. E ta den un reunion di DEA na Merka. Kasualidat no? DEA ta detené Restrepo, e meneer ku a bin Aruba i a firma ku gobièrnu. No bin bisa mi ken ta doño mas, ken ta direkteur mas. Na momento di firma e kontrakt e tabata e direkteur òf e tabata e gemachtigde di di e kompania pa bin Aruba sinta banda di Andin Baker ku su polo shirt firm'é. Awel e ora e ta boosdoener. I e tempu ku el a firma ya e tabata den wega kaba. Ya nan tabata investig'é kaba. Ke men mañan e reunion aki ta bai tuma lugar. Mi no sa si nan ta bai invita Andin Baker bin den reunion por ta osea awor Andin ta koordinador di Ròkòchòn. Awel bo ta bai e ora ku Ròkòchòn pa bai duna kuenta na Staten kon e kos a bai. E problema ku mi tin Speed no ta pasobra pa mi ta even. Hopi habrí. Mi no ta kere ku ni Dello Gomez ni Andin Baker tin algu di haber ku e asuntu di droga ku e kompania aki. No komprendé mi robes. Na momento di sera e kontrakt, niun hende ta bin si ka bo bisa, ey, ami ta, ami ta transportá droga. E ta na binti binti segun dia. Nan no ta bisa bo. Pero awor tin un kos. Awor tin un kos. Anto e forma kon Rocco Chong ta maneh'é awor, esei pa mi ta kuestionabel. Pasobra mi bo bai bisa, ha, Andin, ora bo a sera e deal, bo, bo mester tabata sa ku e kompania lo bai deal ku droga. No, esei no por. Pero awor ku nos sa ku Merka tin un investigashon i e gai ta será na Merka i nan ta akusá e i e kompania, no e so, e i e kompania di ta transportá droga di Colombia pa Merka den avion i ku e kompania aki a sponsor kampaña di president Petro na Colombia, awor ku bo ta draag kennis, usa un palabra di strafvordering ora, awor ku bo ta draag kennis. Di e strafbare feitennan nan no ta un hues no a kondené ainda, pero bo sa ku DEA i hustisia merikano ta atendiendo e gai a pli guilty kaba. Anto di kiko nos ta hasiendo na Aruba? Dikon nos ta papiando mes di di e tema aki? Mester a sa kiko mira aki bo mester a yama Coloma bisa ke tene aki bin koe bo koroto bai kuné djiki nan nos no kere mas kla. Kustwacht. Por favor, duna nos un, duna nos un man. E kompania ku ta ei promé ta kla pa drenta bin duna servisio bèk. Asta e piloto na Aruba. E piloto biba na Aruba. Ke men ta, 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 ta mañan nan ta bin ku helikòpter kla. Òf bo ta pidi kustwacht tene ki brinda nos e servisio tur esten nos ta bay. Nan tin dos. Nos ta investigá kiko a pasa ku e kompania di, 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 di narko helikòpter na Colombia. Pero e forma kon Rocco Chong a sali defendé nan, pa mi ta kuestionabel. Pasobra e ora bo ta narkokomplasiente. Tempu di mep, hopi aña pasá, nan ta ta yama nan narkotolerante. Awoki nan a bira narkokomplasiente. Narkokomplasiente ke men bo ta na altura di un negoshi di narkotráfiko i bo no ta hasi nada. Bo no por laga plaka di e pagadó di belasting di Aruba bai i kontribuí pa un kompania na Colombia ku ni ta ingeschreven na Aruba, no ta paga impuesto na Aruba. Nos ta aportá na un kompania ku ta bou di investigashon pa narkotráfiko. E koi no ta bai. Den un pais normal un prokuror general lo bisa, Hey, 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 wanta, wanta, para, para ko, para ko, para ko kinan, pasobra mi tin ku bai zoek ki ta pasando. Pero nos tin un ministro di hustisia, no, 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 dal bai. No, ma chèk e kompania. Kiba chèk? Unda bo bai chèk? Bo tin no di bai chèk na Colombia, bo tin ku bai Merka, ruman. Pero, pasenshi, shonnan. Señor Ramon Arnhem ta na Merka den un reunion di DEA, ke men mi ta sigur ku nan lo krusa dos palabra kuné. I mi ta mi ta sigur ku ta p'esei tambe e no a drai bèk su desishon i a laga Rocco Chong pará su so na skina i kaya ku su ku su besluit pa kuminsá bèk, anto nan a bisa, um um, aki nan no. Aki nan no. Si abo ke bula den helikòpter, abo ku Evelyn bula bai Palm Island, bai Renaissance Island, kua ref tin? Bo tin un par di bròder ku di ref afó. Bai rancho nan, pa Rancho, bo ta bai ref, bai esaki mimi di un ref nan na pos chikito, bo ta bai. Un rancho nan banda Un di rancho, ref. si, bo ta bai, bo ta kohe helikòpter, brrrr, bo ta bai ref. Bo ta muha. Bo ta muha, pero polis ke bisa, polis a manda bisa nos no ta bai bula den dje mas. No, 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 no. Ata polis a bula ku helikòpter, kokaina ta kai abou. No, ku ta bèrgwensa, bròder. Nan ta kere ta, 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 ta tal ku Amens ta bien abou lugar. Etikamente, E no ta klòp. E no ta bon, e no ta bon. E no ta bon, e no ta bon i mester komprendé esei i, i, esei ta e situashon ku tin i mester, ya. Bo tin ku bon kibra e relashon te ku próksimo aviso, laga mi manera di papia. Pasobra e ta mahos, pasobra otro paisnan ta wak ku nos tin, òf nan mes ta riportá riba nan mes un page, nan ta pone ku nan ta duna servisio tambe na Aruba, na e hustisia, ante ora ei. Bo a komprendé kiko mi ke mende ku bo? No, yan de ta konfia nos mas pasobra nos ta narkokomplasiente na Aruba. Narkotolerante. No por. No por. Pero shon, nos tin mas informashon. No bai pasobra nos tin mas kos pa bosnan. Promé ku mi bai nan, mi ke rekordá bo riba Primito Pest Control, e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto indeseá. Tuma kontakto ku nan awe mes pa asina bo keda kla ku e loke ta e servisio di kaba ku insektonan. I nos mes tin kos pa bende bo tambe si bo ke. Nos mes tin loke ta E nos mes tin insektisida, bo por kumpr'é, bo mes por hasi e trabou na bo kas òf na bo negoshi. Wine and Dine tin su restauranten tambe, ku ora bo bai saboriá un bon kuminda na ke pasa na Surfside Beach Bar, gosa di ambiente di e lamá ke beach i tambe un cocktail masha dushi mei tambe un kuminda. Meskos bo por bai tambe na Café de Plaza, akinan na Seaport. Pa bo ya ban e área turístiko, bo por bai na Mumba i tambe Hadicurari ku un bon piská fresko. Na Mumba dia 29 di sèptèmber pa promé di òktober ta bai tin Strongest Man ku ta bai tin un ambiente grandi bou tambe ku ambiente, e kompetensia, gritamento, bo mes sa. I kòrda riba Fishes and More i tambe Salt and Pepper. Pasa bishitá nan, nan ta kla pa bo. Esei ta Wine and Dine su restaurantnan. Dental Solution ta kaminda ku abo por bai ku ta e klinika di mas moderno pa asina abo atendé ku bo dentadura. Esei ta Dental Solution. Dental Solution. Yama nan awe na 592 9398 i zòrg pa bo tur momento ku bo ke smile, bo ta smile sin miedu pasobra bo tin un bunita smile, bunita dentadura i esei ta masha importante. Tante, esei ta Dental Solution, esei ta ku Ernesto Bermudez, ku tin e klinika di mas moderno na Aruba. Airtec ta keda na Curiestraat dos. Si abo ta mester di un airco, nos por hiba e airco pa bo. Airtec ta keda Curiestraat dos, nan ta habri di djaluna pa djabierna, ocho pa diesdos, un pa sinku, djasabra di ocho pa 12 583 9944 y nos ta bin deliver e airco pa bo y bo ta paga ora cu e airco yega cerca bo. Esey ta Airtec. Tambe Gloria ta habri. Gloria ta caminda cu bo bay saborea fo'i trempan un koffie na Starbucks. Bo ta haya Lettuce Eat cu cumindanan saludabel cu calorianan controla. Tambe bo ta haya Pizza Pizza. Bo ta haya Ice cream. Bo ta haya stay and play, kaminda muchanan bo bin hunga, un sala di koe hunga, muchanan por hunga. Tambe bo ta haya the movies, bo mira un cine trankil den salanan di mas moderno y pantayanan di mas grandi na Aruba. Meskos tambe bo por saborea un bon kuminda na PF Chang of Na Olive Garden. Bin bishita nan un rato, nan ta warda riba bo aya na Gloria. Pasa na Gloria y disfruta di loke nan tin pa abo saborea y disfruta. Apex Barcadere ta keda, bo ta bay bishita Apex, anto ora bo ta cumpra bo santo cu bo tin mester pa bo basha. Of tambe santo pa basha, santo pa pleister. Nan tin e cement Apex cu ta e santo empaketá na Aruba mas fresco bo no por hay'é. Esey ta Apex. Tambe nan tin pavers etc. Bloki di diferente tamaño. Aruba tambe mi ker acorda bo ariba Post Aruba NV. Post Aruba NV tin un servicio awoki di kurir, bode, etc. Korporativo. Abo mester trabou di bode, nos ta handle e trabou di brode pa e bode pa bo via Post Aruba NV. Tuma kontakto ku nos awe mes na 592 0804 pa mas informashon. Kordando bo tambe un rato riba un seis sinku, esei ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, no duda, yama un seis sinku pa nan bin dokumentá e aksidente. I ora ku nan yega e papelnan, dokumentonan, tur kos dokumentá nèchi ta yega na bo seguro, e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Smart Systems Security ta kaminda bo ta kumpra bo alarma i bo kámara di seguridat. Nos mes ta bin instalá na bo kas i na bo negoshi. Nos number ta 588 4259. I importante tambe ta ku nos tin patruyanan riba kaya ku ta atendé mesora si e alarma aktivá. A to Z Roof and Home Restorations. Bo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi? Yama 741 48 dies. Anto A to Z ta yega mesora i nan ta bin drecha e dak. Nos ta pone dak, kita dak, drecha dak, traha dak, tur kos ku tin di aber ku dak, nos ta handle e pa bo. Atco Heavy Equipment. Atco Heavy Equipment Ta e kompania ku ta handle heavy equipment, manera si bo ke hiba un container di un lugar pa otro ku mashina spesial pa bah'é den porta di bo di bo deposito, nos ta handle e pa bo. Nos ta sak'é for di waf tambe, tres'é pa bo te na bo negoshi. Despues hib'é bèk ora ku ta bashí òf ora e ta kargá. Tambe nos tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné. Esei ta parti di e servisio. E set on des Ta di Office Systems Aruba. Esaki ta un stul di oficina cu abo ta cumpra y bo por sinta oranan largo, tur dia, añanan largo trahando y nunca lo bo sufri di lomba. Pasobra e stulnan aki ta stulnan special traha pa cuida lomba di hende. Anto na Sit on This bo ta na Office Systems bo ta haya e Sit on This. Mescos tambe bo ta haya tur cos cu bo mester pa oficina, pa bo administratie, pa bo. Pa den área di edukashon tambe nan tin material. Pasa na Office Systems na Frankrijkstraat, nan ta warda riba bo. Nagico tambe ta ei pa bo. Kòrda bon, Nagico ta e seguro ku bo tin benefisionan komo kliente i hopi, vooral ora bo ta sigurá bo outo na Nagico. Bin Nagico, sigurá bo outo. Bai un flat tire, nan ta ei pa bo. Bo sera bo yabi den outo, nan ta ei pa bo. Bo hay un aksidente, nan ta ei pa bo. Bateria di outo baha, nan ta bin seka bo. I nan ta traha binti kuater shete. Esei ta Nagico. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Bo bin serka nan, nan ta bende bo tur loke bo mester pa service bo auto, e oil filter, e air filter, e fuel filter, e azeta, e tapijt p'e auto, e pito p'e auto, e bombilla p'e auto, e wiper p'e auto. Tur e konan aki bo por haya pa bo auto ta contento ariba caretera. Fast Ticketing Branch ta e lugá kaminda bo por bai kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Sí, sí, bo ta bai kumpra bo ticket i bo ta bai biaha ku Fast Ticketing Branch. Unda ku bo ka bai, kualke destinashon ku ta sali for di Aruba, Fast Ticketing Branch ta kla pa bende bo e ticketnan aki. Inter Island Express ta di Fast. Nan tin un avion ku ta bula entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Nan propio avion. I nan ta hiba karga i dokumentu. Hasi uso di nan servisio. Blossoms ta kaminda ku bo por bin ku bo grupo di amistat. Paske a hasi aña poko dia ei, awe nos ta bai Blossoms ku un grupo di amistat, un di brother di e e positive group. Anto nos ta bai sabo nos a pidi dos e e e pa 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 ke mi yama aki pa Alá de Lorbe nos a pidi dos plato pasobra e ta bin ku un hamber bieu anto e ta bin e ke men e ta kome dos tayo di aros i dos dos steak ku kombiná ku lobster esei ta loke Alá a bisa el a hasi su pedido pasobra Pascal di manda pedido pa boso kiko boso a kome pa e kòkinan ku sa prepará Pa ora nan yega nan tin tur ko kla pa kushiná. Kòrda nan bisa nan bin ku regalo tambe. Regalo tambe. Bin bambashin. Awe nos ta di Blossoms ochor pa bai disfrutá di Pat su birthday. I nos ta ei awe manera bolo pretu na bruid. I bo tambe bo bai sin kore na delante nan ta habrí kaba na Blossoms. Ecogas ta bende bo e bòter di gas chikito pa asina abo por kushiná no. E bòter chikito. Bo ta bai na Ecogas bo ta pasa drive thru. Paga na bentana, sigui bai patras, nan ta saka e bòter bashí, nan meta sak'é pa bo, pone e bòter yen, limpi, pa bo bai kuné. Esei ta e servisio di Ecogas. Tur hende contento, un tremendo servicio. Y tambe si bo tin uso comercial, nan por instala un tanki grandi y nan ta bin yena e gas segun e necesidad. 592 7292. Y Campeon tambe ta warda bo, nan tin bo pisca checheibi, dushi pisca ba tene. Bo no por be nunca, bay purba e checheibi. Bo ta hasi bo yo pica tempera mesora tambe. Bo ta haya cora di plato na Campeon. Tambe na Campeon bo ta haya dorao mahi mahi. Y tambe tin wowi boyo, mochinan grandi bunita. Y ta tin algo di anchoa tambe. Abo tin cu bay trempan, busca bo pisca y cla bo ta. Pascal, nos ta bay continua cu mas informacion. A drenta algo nobo ya, no? No, nobo no. Y, y ma como di un mas miembro di parlamento ta laga sa cu di Parlatino bo tin. Ey, cual minister ba come? Leo German comiendo bolo. Cual ba come? Kua di minister nan pa kome? Ursel. Ursel? Bueno, bo ta keda limpi limpi ruman. Si bo kome Ursel, bo ta keda limpi limpi. Bo ta keda limpi limpi. Of bo ta keda tuna yerba di Yerba di caña. caña. Yerba di caña. Bo kome e bolo, bo ta kome, bo ta sali yen yerba di caña ta sali rond di bo. Pero tal bai, I nan ta bisa mi kinan ku normalmente avp no ta bai, eksepshon di Mervin Wyatt-Ras ta bai reunion di Parlatino, pero e Ta na Merca e siman aki pa algo familiar, dus e no ta bai. Anto e e otro parlamentarionan tin hopi no ta bai, no pasobra cu nan ke spara e placa, ta pasobra nan gast'é caba. Pasobra den Parlatino bo ta bai dos reunion ordinario pa aña y un extraordinario. Asina nan tene regla. Anto den e prome mitad di aña ya nan bai caba. Ta p'esei hopi hende kai afó paso nan no por bai mas. Nan a abusá kaba di nan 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 budget di biahe ku parlamento ta stipulá na inisio kaba di e aña di aña i aña parlamentario. Loke mi ke bisa bo Speed ta ku awe riba un binti di sèptèmber asina aki pa e muchanan yòn nan no ta kòrda pero riba un binti di sèptèmber un dia manera awe Pero cuarenta aña pasá, awe ta net cuarenta aña pasá cu a tuma lugar e atraco grandi den Caya Betico Cruz, tempo ta Nassaustraat, caminda cu nan a atraca dos banco sigur, sigur mi nan kier a atraca tres banco pareu, pero nan a atraca un of dos banco y mi ta cora, bon mi ta cora no, mi ta mucha, mi ta tin ocho aña y. Ta kòrda si ku nan a tira riba polis i nan a tira riba un patruya. E patruya di polis ku nèt tabata serka e banda tabata un patruya formá pa Wendell Todey, Chamaco van der Linde i Johnny Wout. Skubi bala herida, mi ke sa, mi ke sa chabè. Dos polis a haña herida di bala pero no erg. Nan ta bisa no erg. Skubi kane hidra haña bala. Kane hidra. Nos amigu chabè. Si. Si mi no ta herá. Si mi no ta herá, por ta nan por korigí mi. Pero binti di sèptèmber, kuarenta aña pasá, diesnuebe ochenta i tres, riba un pleno dia asina aki, mi ta kòrda si ku nos tabata na kas, Julianastraat diesinku e tempu akinan, anto nos a biba den kaya di polis no, ke men ora e koki pasa ta tur polis, recherche, Ollie, Francisca, tur ta sali na kareda, Pistol den man, mano den saco asina aki, pap, subi out, vroom! E be asina ta sali. Asina. E tempo e tempo ta bisa, e tempo ta bisa jeans, carson ta bisa, Carson, e camisa. pistol ta ta bati den saco. Juist. Anto e tempo nan ya recherche nan ta core un Nova, un Nova blanco asina aki. Anto sali tur careta, e nan e ta nos caya ta cay polis ke men ta di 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 como aki Laclay, como se na skina aki? Donny, Donny Laclay, ta Julianstraat un, einan bai riba te Julianstraat bintisinko, tabata e tempo mi den Nectar. Ta kai di polis, ta tur banda polis a sali bai na kareda i nan no a gara e hendenan. Esei ta esun di mas pret. E hendenan a burla di No, nos. na, na, e kos ta ku niun no sa unda nan bai. Nan a bai patras di Lighthouse, ta tin un avion ta wara nan. Patras di Lighthouse i tras nan a. Anto nan a bai i nos nunka mas nan haña nan. Ai ku tur e plaka tokó. Mi sa cuanto placa nan bay cune tampoco pero esey ta un atraco grandi cu a tuma lugar. Pero dje dia ey tambe a siña Aruba hopi cos cu nos a ta haci robes, cu nos a cambia y cu awendia despues dje nan bon ta haña atraco grandi asina aki mas pasobra banconan tambe bira hopi mas sigur, traha hopi mas riba nan seguridad y no ta cuestion bo ta yega un banco awoki enton bo ta bisa habi kluis mi coge tur placa bay cune pasobra e Kluis no traha ku time. Ke men ta ta zomaar bo habia woki ta despues basta rato ta habri. Ke men nan bin ku yin sistema ku ta evita ku tin akseso direkto na hopi plaka cash. I Bon, de paso, masha poko hende ta usa plaka cash awendia ta, mayoria ta kos elektroniko, ta swipe bo ta swipe, debit card, credit card, ke men bo ta kana ku hopi plaka efektivo manera e tempu aya. Pero esaki ta Chamaco parse a bala. Awel, ta riba un dia manera awe, kuarenta aña pasá esaki a pasa na aña diesnuebe ochenta i tres, den kaya Nassaustraat, kaya prinsipal, unda ku tabata e e chamaco haña herida, nan ta bisa nos kinan. Bon, mi ta kere mayoria di e polisnan dje tempe ya kaba ta ku penshon òf hopi serka di penshon, pasobra ta kuarenta aña pasá la pasa, ke men masha poko polis tin kuarenta aña den dienst ainda. Mayoria ku nan ta yega nan ta ta momento tambe ku nan ta bai ku penshon. Pero esei tabata un binti di sèptèmber di aña 1983. Papiando tambe di situashonnan, krimennan, etcetera, ayer segun mi ta dos luna ku nan a tira dilanti di United Dinner den Driemaasstraat i mortalmente herida un hende muhé, un dama, un mucha muhé, un edat yòn. I te awe. Nada. No a pone man riba e sospechoso. Hopi rumor. Hopi rumor. Hopi nomber ta skeiro, pero te ainda polis no a detene ningun hende den e caso aki di asesinato cu a tuma lugar dilanti di of cerca di United Dinner of ex United Dinner akinan den Driemasterstraat na Madiki. Nos a spera cu husticia prevalece y si abo tin informacion, si abo sa algo, abo a tende algo, abo a mira algo, Lo ta hopi bon pa bo laga polis sa. O si bo no kier pa bo identidad sali, bo no kier pa bo bai den e investigacion, bo ta yama e tipline di polis, e ta number uno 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 kuater un, uno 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 kuater un. Bo no ta papia ku niun hende, ta un answer machine ku bo ta haña, bo ta duna bo informacion, bo no tin noti duna bo nomber, bo adres, number di telefon, nada. Nan ta bai yama bo mek tampoco. Bo ta laga bo tip, anto polis ta bai traha riba e informashon ei ku bo ta ku bo ta kompartí ku nan. Paso de fakto i na final shonnan ta nos tin ku yuda pa polis por solushoná e kaso i yega na e asesino. O si abo sa algu i bo no bisa polis, bo keda keto, paso un ta bo famia òf un ta bo yu òf un ta un hende ku bo konosé, tardi òf trempan e mesun asesino ei lo yega serka bo. Ke men si bo sa algu. Yuda cuerpo policial pa asina nan por haña e informacion concreto. Aparentemente no tin nada concreto ainda cu por, pasobra si ta tin polis lo detene hende gao. Ta como cu no tin informacion concreto, tin dos luna ta bayendo y tin un asesino ta carando rond eyfor na Aruba sin cu husticia a yega na dje. Pero locual bo sigur corda si ta cu tin un famia den tristesa, tin un famia cu a perde nan mama, nan yu, nan ruman, nan amiga, nan prima, etc. Ke men pensa riba nan tambe. Nan tambe ke closure, nan tambe ke sa kiko a pasa, pakiko nan a tira e mucha muhe. Si nan a tira, nan a bai tir'é mes of nan a tira riba hende anto herida e? Juist. Tipiko asina. E e uniko forma pa haña sa e bèrdat ta dor di yega na e asesino, yega na esun ku a tira. I mester tin hende ku sa algu, ku a mira algu, a tende algu. Anteori lo ta bon pa bo tuma kontakto ku polis. Si bo no ke bai papia ku nan, yama e tipline uno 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 kuater un, duna bo informashon i asina abo tambe ta aportá pa solushoná un kaso. Kòrda bon, keda ketu no ta un opshon. Keda keto no ta un opshon. Pasobra e asesino ei mañan ta bai sigui tira hende, sigui mata hende i por ta e ora si ta bai bo mes ta bira víktima òf un ser kerí di bo, anto e ora lo bo tin mas dolor di kabes pasobra bo ta bisa ami tabata sa pero mi no a bisa polis. Pasobra what goes around comes around, goes around goes around comes around, e ta bin serka bo tambe. Ke men. Nos ta spera ku despues di awe mas informashon lo por sali i yega na polis pa nan por solushoná e kaso lamentabel aki di asesinato. Dos luna pasa ainda no tin final di òf no no e investigashon no a kondusí na un detenshon ku ta ku ta duna nos di komprondé ori ku no tin nada konkreto ku fiskal por a tuma un desishon e ori pa bai over na detenshon di e personanan. enbolbí. A bira dos or mas bintishete minuut, ruman. Ta djaranson, dia di tur kurason. Sunchi dushi pa bosnan tene. Hopi dushi mes. Spero ku tur kos bai bon pa boso awe. So nos yega na final di otro notisiero. Su reunion. Anto e ora mester bai atende reunion. Nos ta konsiente, oyente, ku tur merdia bo tin vários opshon unda bo por sigui bo notisianan di serka. Di kurason. Henter ekipo aki di Headlines Group, nos yama bo danki. Nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá hopi ku tur merdia bo ta klabá manera bolo pretu na bruid. Awe nos ta tin bolo di manteka si, pero normalmente ta bolo pretu na bruid pa bo sigui nos via bo guia 88.9, via YouTube, via Facebook di 24ora dot com pa asina bo por sigui nos notisianan di serka, nos komentarionan i di bes en kuando poko humor tambe. Pasobra ruman, bida ta un. Bida ta alegria. Ma si bo biba tur dia ku problema, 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 ah, medida aki. Mester pone poko ambiente tambe den e bida aki, pasobra si no e ta bira laf. Mes kos ta bira laf pa nos, e lo bira laf pa boso tambe. Nos intenshon ta pa merdia nos informá bo, pero nos sa ku ta bo ora di kome ke nos a entretené bo tambe pa Paso hari ta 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 span bo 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 spiernan di cara poco anto e ta trece poco alegria den cas. Pasa un feliz atardi, danki pa bo sintonia, mañan merdia nos ta conta cu bo atrobe na e mesun ora y na e mesun emisora. Te mañan.